Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Kategori tembak biotik monitor. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unun ma fiha illal 'alim wal muta'allim." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla 'alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Babandum jeuneh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beureubagai rahmat, nikmat serta karunia droe Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peuseunang udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah geutanyoe mulia, supaya teutap teujaga keumuliaan, beusabe-sabe tanyoe dalam mulia, neupeutreun agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyan jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyan beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Meunyan na beda cara udeb tanyoe ngon udeb leumô. Meunyan na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb keubeue. Juga meunyan na beda cara udeb geutanyoe deungon udeb binatang-binatang nyang laén. Agama aturan Allah untuk neujaga keumuliaan hamba nyang ka neubri nikmat akal oleh Allah. Meunyoe meunan nikmat akai nyang cukup mulia nyoe, jaga akai. Bék takonsumsikan makanan dan minuman hingga jeuet keu pungo dan gadôh akai. Apabila akai ka neucabot lé Allah, nyoe hana nilai tanyoe sama sekali. Taboh cuntoh nyang paleng rayeuk ataupun seudang, sidroe gubunur malam nyoe geucabot akai lé Allah. Ngon yum broh, meuhai yum broh ngon yum gubunur, apabila akai ka neucabot oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, lé geutanyoe jaga akai beugét, meunyan na nilai dan harga, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan sesama makhluk Allah nyang namanya manusia. Kemudian juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat kepada geutanyoe, nyang mana nikmat sehat nyoe juga merupakan nikmat nyang paleng meuhayu. Pajan barô jithée lé tuboh manusia nyang bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le takalon syedara-syedara geutanyoe umu mantong muda, barô 50 umu, teungoh mangat-mangat khem-khem peugah haba ngon rekan dan syedara, jiék darah 200 lhée duek stroke, gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, irot babah han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan taneuk jak u blang han ék lé, taneuk jak u masjid han ék lé, taikot majelis taklim han ék lé, bahkan tajak toh miet, tajak toh ék payah jiba teulegom. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena nyan, masyarakat lôn umat Muhammad nyang Allah muliakan, mari syukuri nikmat kesehatan nyang neubri lé Allah. Mari tanyoe peuleueh ibadah kepada Allah dan tanyoe kureueng tapeukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, salat dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat. Tabaca dalam sejarah, bak watée Rasulullah keuneuk wafeuet trok beurita bak Jibril, neuklik Rasulullah. Bak watée Rasulullah neuklik neutanyong lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana tem lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syeuruga ka jipreh gata, para malaikat siap untuk meudampingi gata menuju syeuruga Allah. Tapi lôn kalon gata mantong taklik tarôk ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe?" Bak watée neutanyong lé Jibril seudemikian rupa, neujaweueb lé Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rôk ie mata lôn kon keuh lôn mantong sayang dan cinta keupada dunia nyang fana nyoe. Teutapi, ie mata lôn, ho Jibril, adalah ie mata meupisah deungon umat." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah nyang ka neupeuduek syafaqah kasih sayang lam hati Rasulullah. Cinta keu geutanyoe umat luar biasa. Han seunang hati neuklik dan neurôk ie mata teuingat keu geutanyoe umat. Lé nyan neukheun Rasulullah, "Wahai sahabat lôn Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, umat lôn ka macam-macam Jibril. Pakri singoh watée lôn hana lé Jibril." Mak ayah, dumnan cinta Nabi keu geutanyoe umat. Oleh karenanya, tanyoe uroe nyoe pih beubeutôi-beutôi cinta keu Rasulullah. Lhée boh tabuktikan. Nyang peurtama, tiep-tiep thon tapeugah peuringatan Maulid, meungeunang keumbali hikmah keulahiran Rasulullah rahmatan lil alamin. Nyang keudua, babah geutanyoe nyang cukup lagak neupeugét lé Allah. Carông bak tapeugah haba, carông macam-macam. Walau kadang-kadang babah geutanyoe sigoe-goe beu-e seubot nan mak, beu-e seubot nan ayah, beu-e seubot handai tolang keurabat dan aneuk, bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Karena deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubi lé Allah Taala neujaga geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe, leubeh-leubeh lom syafaat Rasulullah singoh di yaumul qiyamah sangat tanyoe dambakan. Karena neubi saboh keuleubehan lé Allah keu Nabi geutanyoe, yaitu maqamam mahmud. Peue teuma maqamam mahmud, makam syafaat. Singoh watée geupeuduek mizan timbangan amal, geucéng amal keubajikan dan keujahatan. Han treb talo keubajikan, meunang keujahatan, neucok seureuban Nabi, neupeuduek ateueh keubajikan. Nyan ban neubantu geutanyoe umat teungoh di Yaumul Qiyamah, nyang geupeunan deungon syafaat uzma nyang mengherankan nabi dan rasul nyang laén. Keumudian, mak nyang ayah nyang lôn muliakan, duek na sikureueng-kureueng seulaweuet tanyoe keu Nabi, 10 goe siuroe simalam beuna. Pakon? Meunyoe na taseumayang, bak seumayang luhô dua goe tasyahud awal, tasyahud akhir, lheueh nyan bak seumayang asa dua goe, seumayang mugrib dua goe, seumayang isya dua goe, seumayang suboh bak kunut dan tasyahud akhir. Sikureueng-kureueng that seulaweuet tanyoe keu Nabi. Meunyoe na taseumayang 10 goe seulaweuet keu Nabi, ka na ureueng syiek nyang beubahgia. Makanya ahlul tarekat, ketika tanyoe baca Samadiyah, tahlil dan sebagainya, meuseulaweuet keu Nabi 10 goe. Pat neucok seulaweuet keu Nabi 10 goe? Dalam meuseulaweuet ureueng nyang na seumbahyang. Oleh karenanya, mak ayah syedara lôn, leubeh-leubeh tanyoe jinoe bak binéh glé disinoe, nyang ka seb tarasa peunderitaan, bala dan cobaan neujok lé Allah, dan leubeh konflik berkepanjangan, cukup susah udeb. Jinoe mak meutuah, malam beurangkajan jih tajak u glé, dari mugrib sampai malam, malam tamah uroe hana lé gangguan sapeue keucuali ngon bu sagai. Meunyoe meunan, bèk lé neukeubah-keubah seumayang, karena meninggalkan sholat akbarul kabair, rayeuk-rayeuk dosa rayeuk meninggalkan sembahyang. Leubeh-leubeh sembahyang Jumat. Lhèe goe sembahyang Jumat takeubah. Nyan apabila ka seb rukon syarat hana uzur, lhèe goe hana tajak Jumat, nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin geuli nan nyan geutuléh lé Allah bak buku stambuk munafikin. Jadi lhèe goe mantong hana seumayang meuturot-turot Jumat ka geucap munafék. Leubeh-leubeh ka na aneuk inong nyang dara-dara teuh. Aneuk nyang ka jeuet peukawen, malèe teuh, payah peukawen lé wali hakim. Meunyoe aneuk jitampat jipeukawen lé wali hakim, keu ateueh nan wakilah. Ateueh nan jipeutahkim droe bak hakim, kareuna yah hana seumayang. Nyan meuhi aneuk tanyoe lagèe aneuk bajeueng tu. Muphom, muphom? Oi, meuhi aneuk tanyoe lagèe aneuk bajeueng. Aneuk luwa nikah, ijih han sah ipeunikah lé hana wali jih. Mai, bangsa mai. Meunyoe meunan, payah dong wali hakim. Ma aneuk tanyoe nikah, nikah sahé, aneuk sahé. Tu bak peunikah ka wali hakim. Kon meuhi jumus aneuk tu jumus bajang. Meuhi aneuk bajeueng tu. Teuma ho aneuk dara lôn nyang ubit-ubit, nyang muda-muda, dara-dara nyang gohlom kawin. Nyoe seuôt dikrék nyan teuga lôn, lôn beureusehat malam nyoe. Meunyoe gata seuôt lagèe lôn tanyong, insya Allah lôn seumangat lôn. Ho gata-gata nyang gohlom kawin. Di gata ka trok linto barô. Ayah hana geupeunikah. Kareuna ayah hana geuseumayang. Lôn tanyong bak gata aneuk, beujujur tajaweueb. Bèk sulet. Nyan meunyoe taseumulet, bèe babah gata watèe taseumulet, ngon bèe bangké khèt bèe babah ureueng seumulet. Duek na khèt, leubeh khèt daripada bèe bangké. Malaikat rahmat geugeusé ngon nyan ban khèt bèe babah ureueng óh watèe geupeugah haba sulet. Lôn tanyong bak gata aneuk dara, teuh baik. Na malèe gata aneuk, apabila ayah-ayah gata watèe neuk kawin gata hana geupeunikah kareuna ayah hana geuseumayang, aci seuôt neuk na malèe gata aneuk? Ho yah-yah pungo. Aji seumayang bèk lé tinggai. Karab meuninggai dari kaum 60 mantong beugöt droe lagèe awak nyoe. Ka. Kemudian nyang keulhèe, bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah berupa perintah wajib dan sunat geutanyoe kerjakan, dan berupa larangan haram dan makruh geutanyoe tinggalkan. Nyan apabila lhèe boh nyan tanyoe buktikan uroe nyoe, tapeugah cinta keu Nabi, tapeugah tanyoe sayang keu Nabi, beutôi-beutôi cinta dan sayang keu Nabi. Tapeugah peringatan Maulid, tapeugah kenduri Maulid, berzikir kepada Nabi, berselawat kepada Nabi, ubena syariat nyang geuba lé Nabi tanyoe laksanakan nyang geuyue dan takeubah nyang geularang lé Nabi. Tapi apabila nyang geuyue lé Nabi nyan takeubah, nyang geuyue keubah nyan tapeubuet, nyan walaupun tapeugah bak babah cinta keu Nabi, walau malam nyoe tapeugah begitu meriah, panggong cukup gét, hal nyan boh nyoe peue kheun boh lon peue boh nyan? Boh lon. Nah, sabab boh lé boh nyoe boh lon itu. Ka, nyan walau neupeugah droe cinta keu Nabi, droe sayang keu Nabi, hana leubeh droe sidroe munafiqun, ureueng-ureueng munafék. Apabila babah peugah cinta keu Nabi, buet di lapangan, kadang-kadang han teuk ngon buet PKI. Nyoe peugah bagaimana tanyoe? Kiban buet PKI menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hareuem-hareuem hana mantong jih, maté gob geumaté keudeh, ilanya gob geulanya keudeh, asai keuntungan pribadi keudeh. Meunyoe trok tingkat nyan buet teuh, ubena tapeuhareuem nyang hareuem, ubena nyang hareuem tapeuhareuem, nyan han teuk buet tanyoe ngon buet PKI. Nah, jeulaih? Oh, jeulaih-jeulaih, abang nyoe, kabong-kabong nyoe. Nah, ladôm abang meunyanyi lapangan, masya Allah. Tak ada peugah haba ngon sapu, leupah. Baca ayat, baca hadis lah. Tak ada kenapa itu pun, tak ada. Nanti tapeugah, tapi noh hana lôn yakin. Droe-droe mi teuka salah syurga doa. Lumayan bèk. Amin, syurga dikupak. Ka. Jadi, oleh karena demikian, tanyoe mak beucinta keu Rasulullah, taikuti ubena syariat nyang geuba lé Rasulullah. Nyoe ka payah tu keu Nabi na ini. Ya. Beureutoh lôn dong jak-jak di panggong nyoe kurang sehat lôn. Malam baroe lôn dakwah di Nagan Raya, Banda Aceh, sempat muntah. Alhamdulillah, malam nyoe ngon doa-doa droe geubri sehat lé Allah Subhanahu wa Taala. Man malam nyoe poh padum tawoe? Nyoe keuh meujanji, lôn malam nyoe adak sakét lagèe janji droe. Poh padum tawoe, okey? Poh padum tawoe, nyoe? Poh padum? Poh peuet. Beutôi duek. Bi. Duek ju lôn bak boh. Bukan. Maka lagèe Allah, dakwah malam nyoe geubri berkah lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Kemudian, salat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di teungoh-teungoh masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jauh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa, kon dakwah Maulid Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, neubuka pintoe hati geutanyoe, neubleh hidayah dan taufik oleh Allah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, dan cinta kepada buet-buet yang ridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh teuneubah daripada para anbiya. Óh watée neukheun waréh, nyoe na maurus. Peue nyang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan. Tetapi yang diwariskan oleh para nabi dan rasul kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat sampai kiamat dunia. Apakah menyangkut dengan akidah i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama. Tanyoe taturi Allah lewat lisan para ulama, tanyoe taturi ibadah dan deungon para lisan para ulama, gleh até geutanyoe daripada iri dengki, ta'ajub, ria, takabur. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat jasa ureuëng nyan cukup rayeuk terhadap geutanyoe umat. Allah sendiri, Allah muliakan para ulama. Lheueh Allah neubuka pintoe hati hamba nyan, neublé iéleumé lam hati hamba nyan, neumuliakan oleh Allah apabila hamba nyan sudah mempunyai ilmu, ka alim. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Mulia pada Allah iman dan ilmu. Meunyoe meunan, Allah Sang Khalik Pencipta. Lheueh neubri iéleumé keu hamba neuh, neupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan, Allah ka neupeumulia para ulama. Apa alasan? Peue alasan tanyoe nyang hina nyoe? Menghina orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat? Apakah demi jabatan? Apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan. Ulama dicaci, ulama dihina. Ya, lôn mohon bak droeneuh. Lôn mohon bak droeneuh, lôn mohon di krueng jaroe bak ulée. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh. Sijeuhet-jeuhet geutanyoe ureuëng Aceh. Bék neucaci teungku ureuëng geupeumulia lé Allah. Bék neucaci ureuëng geupeumulia lé Rasulullah. Ulama, ureuëng geupeumulia lé Allah. Ulama, ureuëng mulia di sisi Rasulullah. Meunyoe meunan tanyoe nyang hina nyoe, hamba nyang hina nyoe, uroe nyoe hana taturi Allah, hana tatu'oh ibadah dan sebagainya, meunyoe kon beureukat ilmunya para ulama. Oleh karena nyan, tiga teuk lôn mohon, sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék tacaci ulama, bék tahina para ulama. Nyoe bak malam berbahagia nyoe, mak ayah lôn, sigohlom lôn peugah haba panjang lebar teuntang hikmah keulahiran Rasulullah, neucatat beuôk haba lôn tuan. Bék neucatat bak keureutah teungku, nyan catat bak keureutah gadôh hana lé singoh. Buleut keureutah hana lé. Neucatat bak HP, pih hang HP singoh, reuloh HP gadôh. Neucatat bak laptop pih meunan cit. Tapi pat neucatat ureuëng siklôn umat Muhammad nyang Allah muliakan. Lam hati sanubari geutanyoe babandum. Peue nyang tacatat mak, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina, memfitnah para ulama, yaitu orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Mereka sekali-kali tidak pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Mereka mencaci para ulama. Nyoe beuneucatat lam hati sanubari nyoe. Meunyoe meunan keusimpulan tanyoe cok, sifeuet mencaci, menghina para ulama, sifat-sifat orang kafir laknatullah. Bék roh geutanyoe keunan, mak ayah nyang berbahagia. Tateukeudi fitnah lam kawan geutanyoe. Soe beurangkat soe geubi? Apakah masyarakat biasa? Apakah orang berpangkat? Apakah pejabat? Apakah, apakah, apakah ureuëng hebat? Mencaci, menghina para ulama. Nyang lahé tanyoe bak mak tu Islam, nyang lahé bak yah Islam, nek-nek Islam, taudeb lam Islam uroe nyoe, tapi tabenci ureuëng nyang geumuliakan lé Allah. Nyan utak geutanyoe, tanteuk ngon utak PKI. Lôn ulang lhée goe, tanteuk utak geutanyoe ngon utak PKI. Tiga teuk beuna keu, beuna keu tiga teuk. Tanteuk utak ngon utak PKI. Nyang hana teunang lôn preh yuk, tapi tepat. Bék meunan ureuëng siklon. Ureuëng awai mak geupeugah seujarah lé nek-nek tanyoe. Bak geubela ulama lé ureuëng Aceh jameun miet. Duru darah mak geubela ulama. Rela that geuputôh nyawöng gadôh bak geubela ulama, karena ulama waréh teuleubah para anbiya. Ulôn lagée-lagée lawét nyoe. Na neueu gamba-gamba ulama meutipék bak jalan. Nyan kon heuet droe geuh mak. Ayah lôn, adoe-adoe lôn, kon heuet droe geuh. Hana heuet ureuëng. nyan pih atra gobnyan nyang jipék gamba lagèe nyan. Tapi keuadaan nanggroe, Teungku. Keuadaan nanggroe teungoh meunoe ureueng sibeuet. Bèk nyan pih masalah geucaci ulama, Teungku. Bèk lé gamba agama meulipék ngon nyan geucaci ulama. Lôn mohon bak droeneuh. Lôn mohon bak droeneuh bansa lôn. Lôn mohon. Bèk geucaci ulama. Bèk geuhina ulama. Lôn mohon dipeujara ulèe bak droeneuh. Dibrok-brok that droeneuh. Bèk geucaci-caci wali Nabi, Teungku. Rayeuk that ulama. Meuribèe geudidik murit, meureutôh ka u gampông, peudong dayah, peudong balè beuet. Geupeurunoe agama keu ayah-ayah lam gampông nyang hana muphom agama lom. Geupeurunoe keu mak-mak nyang hana muphom agama. Aneuk-aneuk tanyoe turi Allah uroe nyoe teungoh ibadat. Beureukat didikan para ulama. Makanya lôn mohon, bèk neucaci ulama, bèk neuhina-hina ulama. Hana ikot neupeuduek ulama sagoe-sagoe, bèk neuteunak. Bèk neucaci, lôn mohon bak droeneuh. Bèk neucaci-caci ulama. Meuhai that yum, Teungku. Pulang lawét-lawét nyoe lagi ulama-ulama tuha hana lé, Teungku. Sidroe sapat teuk sagai. Meunyoe alumni Labuhan Haji nyang langsong cok ileumèe bak Abuya Tu tinggai di Blang Bladeh. Nyan pih ka leumah, Teungku. Meunan si Abu tanyoe di Ketapang, nyoe sakét-sakét, Teungku. Meunyoe meunan lôn mohon bak droeneuh keubeurkahan ulama luar biasa. Bèk neucaci ulama, Teungku. Teungku, kadang-kadang na salah ulama. Ulama manusia biasa, kon malaikat, Teungku. Ulama manusia biasa, bukan nabi. Juga kadang-kadang gohlom pun mereka aulia. Bèk dicaci, bèk dihina, lôn mohon bak droeneuh. Sigoe teuk, lôn ulang-ulang, Teungku. Pakon, Teungku? Lôn weueh that selaku aneuk Aceh, Teungku. Weueh, Teungku. Nyang lahé bak rahim-rahim mak nyang Islam saban lagèe droeneuh. Saban lagèe droeneuh. Adak meudeh, bah kafé mantong caci ulama. Karena kafé musoh tanyoe Islam, musoh agama. Tapi uroe nyoe, ureueng-ureueng Aceh sendiri nyang caci ulama. Oleh karena demikian, mi, lôn ho lôn jak lôn peugah nyoe. Beurangkapat lôn jak lôn bela para ulama lewat mimbar dakwah. Soe nyang caci ulama, lôn caci balek, Teungku. Apapun resikonya, keu dikeue mantong malam nyoe, apakah itu pejabat, beurangkapat lagi, tetap membela ulama. Walau nyawa taruhan, bèk caci-caci ulama. Bèk caci-caci ulama. Lôn mohon. Hana ikot, silakan neujak di dalam buet droe, tapi bèk caci ulama. Lôn mohon di droe, di droe. Jadi, oleh karena demikian, mak, jika kita lagi doa bak Allah, dengan keberkahan para alim ulama nyang na sidroe sapat teuk, beuneubri berkah ileumèe kepada geutanyoe bandum. Amin. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, dan lagèe doa bak Allah kepada para alim ulama, gurèe-gurèe geutanyoe, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, beuselalu Allah beri kesehatan kepada beliau, beu geubimbing tanyoe-tanyoe di sinoe, aneuk-aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk peumegang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh ukeue. Kemudian nyang ulôn tuan muliakan kepada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil ataupun yang mewakili, juga Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh adat, tokoh masyarakat, juga kepada ketua pemuda dan anggotanya nyang ka berkiprah uroe nyoe bekerja keras hingga neupeugét acara nyang begitu meriah lagèe bak malam nyoe. Nyoe tamong lam surur rasa senang hati neupeugét perayaan uroe lahé Nabi. Nyoe tamong lam surur senang hati. Karena tanyoe meunyoe senang hati tapeugét hiasan macam-macam tapeugét, hana rasa hék teuh. Karena senang hati, buet nyang brat tapeubuet hana hék mak meutuwah ayah lôn. Pemuda-pemuda di sinoe nyang ka bekerja keras nyoe, nyang ka neuboh teunaga dan harta, tameulakée doa bak Allah. pemuda-pemuda tanyoe di sinoe dan masyarakat nyoe singoh beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kemudian juga salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah dan tawalib, aneuk-aneuk tanyoe nyang mantong teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyang na di sinoe bak geutanyoe maupun dayah-dayah laén, dayah Keutapang, dan juga dayah Blang Bladé, dayah Balo Gadé, dayah Samalanga, dayah Kuta Krueng, dan dayah-dayah laén. Nyoe mandum-mandum ka meudoa lé geutanyoe. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh jak mita ileumèe agama Allah uroe nyoe, beuneubri istiqamah até lé Allah, beumalém aneuk nyoe, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan di dayah. Karena pakon mak ayah lôn ka meudoa tanyoe mandum masyarakat gampông keu aneuk nyang teungoh meutueng ileumèe agama Allah. Apabila aneuk nyoe singoh malém, neubri beureukat ileumèe lé Allah, maka aneuk nyoe singoh manfaat keu umat. Watèe woe gampông kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe bisa menggantikan imum di gampông. Adakala abu imum syik awai neuwoe bak Allah, aneuk geutanyoe bisa menggantikan abu imum syik nyang akan woe bak Allah. Meunan cit pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim nyang ka awai neuwoe bak Allah, aneuk-aneuk tanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah uroe nyoe menjadi pemegang estafet agama keu ukeue nyang jeuet keu beuet aneuk cucoe geutanyoe keu ukeue. Maka jih, doa geutanyoe bersama-sama. Tameulakèe, walau nyan kon aneuk kandông tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe dan aneuk keumuen geutanyoe, tapi aneuk gampông geutanyoe. Doa sabe-sabe bak tanyoe. Beuneubri beureukat ileumèe beumalém, beuék geuhadapi tantangan rintangan, beujeuet keu generasi penerus estafet agama keu ukeue. Nyoe bak yo-yo neukheun amin. Sabab tanyoe meukliek dan sabab amin. Hai leuweuet di uroe, di buleuen puasa. Di buleuen puasa, peuet rakaat tiga pernah baca doa tarawih. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyan kon inoe jaroe amin. Meunyoe nyoe kon jaroe inoe Tuhan. Hai. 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 Nah, kita kata dia, amin. Amin. Apa kan? Amin. Betul. Nyan di selang-selang tu lôn doa tu meunan. Karena apa tu? Doa ramé-ramé mustajabah tu. Dalam sebuah hadis riwayat Hakim, "La yajtami'u mala'un, fayad'u ba'duhum wa yu'minu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, maka seubahagian mereka berdoa, "Lôn mak meutuwah nyang meudoa lagée malam nyoe." Meunyoe uroe Jumat Teungku Imum, meunanti seumayang jeunazah Teungku Imum meudoa, makmum kheun, "Amin, perkenankan ya Allah, neuteurimong ya Allah," illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Doa ramé-ramé mustajabah. Walau kadang-kadang na kawan Wahabi dipeue. Hana meudoa ramé-ramé, hana geupeubuet lé Rasulullah. Alah, tangoe tu. Apa hendak lé kata tu? Meudoa ramé-ramé, hana geupeubuet lé Rasulullah. Kan? Mak ayah lôn tuan muliakan. Ya, jadi malam nyoe, ya, keugolom dakwah panjang lebar tapeugah, tameulakée doa bak Allah. Walau lôn tuan kureueng sehat, tapi beuneubri sehat lé Allah. Dan juga walaupun lôn kureueng fit badan lôn tuan kureueng sehat, haba lôn tuan beusehat neubri lé Allah. Nyan iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe. Walau iéleumé teubatas karena keumampuan lôn kureueng that, iéleumé dit that, tapi walau iéleumé bacut that nyang lôn tuan bri malam nyoe, jadilah ilmu barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu nyang selalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Nyan ilmu barakah sibeuna. Kiban, tateupeue seumayang limong wajéb, tapeubuet. Tateupeue Ramadhan puasa wajéb, takeureujakan. Tateupeue nyang mita iéleumé nyang wajéb, tatuntut. Teupeue iéleumé, tapeubuet barakah. Ilmu barakah jidorong geutanyoe untuk beramal berbuat. Kemudian na nyang saboh teuk ilmu hana barakah. Dum peue jiteupeue, seumayang limong jiteupeue, tapi hana jipeubuet. Puasa Ramadhan wajéb jiteupeue, hana jikeureujakan. Jak mita iéleumé jiteupeue fardhu ain, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ka wajéb mita iéleumé keupada ureueng inong agam, ureueng inong muslim, inong dan agam. Wajéb fardhu ain. Jiteupeue mita iéleumé wajéb, tapi hana jituntut. Teupeue iéleumé, hana jipeubuet, hana barakah. Apabila iéleumé nyang tareumpok bak dakwah, iéleumé nyang tareumpok bak khutubah Jumat, Ileumèe nyang tarumpok bak dabeuet, bak majelis taklim. Ileumèe nyang tarumpok nyan apabila sudah menjadi ilmu barakah, maka ileumèe nyan kheueh nyang tukang buka pintoe kunci até nyang ka geukunci rapat oleh Allah. Apabila kunci até nyang ka geukunci rapat lé Allah hana soe buka laén mak, adalah ilmu barakah. Apabila kunci pintoe até ka teubuka deungon ilmu barakah, maka deuh ngon mata ulèe geutanyoe, deuh ngon mata até geutanyoe, nyang beuna itu beuna geutanyoe keureujakan, dan deuh nyang salah deungon mata ulèe geutanyoe dan ngon mata até geutanyoe, nyang salah tanyoe tinggalkan. Apabila ka deuh nyang beutôi, nyang beutôi tapeubuet, dan ka deuh nyang salah, nyang salah takeubah, nyan jaminan donya akhirat tanyoe bahagia. Walau hana harta, walau hana pangkat, walau hana jabatan dan kekuasaan. Kenapa? Karena udép tanyoe selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala, berkat buka kunci pintu hati oleh Allah. Maka di dalam Allah ni, ileumèe malam nyoe nyang lôn tuan bri, beujeuet peumbuka kunci até nyang teututup rapat. Mudah-mudahan lheueh dakwah malam nyoe, Allah bri perubahan keupada geutanyoe. Nyang beu seumayang bèk lé beu seumayang, nyang hana jak beuet beuna jak beuet, nyang pajoh hareuem bèk lé pajoh hareuem, nyang memutuskan silaturahmi, beugöt keumbali ukhuwah persaudaraan di antara geutanyoe. Karena pakon? Ureueng memutuskan silaturahim, dosa nyang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih, tameulakèe doa bak Allah. Bèk jak mita gah mantong dakwah malam nyoe. Nyang meulagu dua droe bunoe. Cicék sidroe, Husni sidroe, Husni. Tiga puluh dua tidak bunoe, dah sering meureumpok puluh dua. Kan? Lian balon lom, payong lom. Hana teupeu-teupeu putra lom. Oh, teupeu na pokok jih. Kan? Nyan meunyoe memang lheueh dakwah malam nyoe, leubeh-leubeh panitia dakwah. Nyan panitia dakwah malam nyoe khusos gampông nyoe. Nyoe bèk jeuet panitia dakwah ulok-ulok. Kiban panitia dakwah ulok-ulok, lheueh peuduek dakwah deungon meriah malam nyoe, di panitia sagoe jih limong droe, sagoe jih limong droe, sagoe jih limong droe. Gadoh ngon HP ngon game. Nyan panitia kureueng aja. Peugah haba lagèe-lagèe na malam nyoe. Na HP, nyoe na ureueng telepon geucok, na SMS geubalas. Bèk panitia saboh po tu. Asai ka dakwah, nyang teungku yo-yo, ka. Nyan bèk na panitia malam nyoe. Adak gurèe-gurèe that malam nyoe keubah HP siat bèk gadoh ureueng nyan. Tentang nyan Tuhan dulu. Keubah HP siat. Lagèe nyan Tuhan pih. Dahi jadi ke rumoh nyan. Nyang keubah HP siat, barang kata jeuet. Masalah kamera, kamera jeuet. Masalah drone, masalah nyang peugah haba, droe HP, nyang peugah haba, SMS balah jeuet. Jadi, tentang nyan Tuhan. Meusiat, hai dua. 2 jeuem tadakwah malam nyoe. Tapeumulia ureueng dakwah, barang kata dakwah, beuladot malam nyoe. Ya ulok-ulok panitia. Peugah haba lagèe-lagèe nyan lu. Teungku kan peugah haba barang kata hai biseuka. Kai bi, bi, hai bi, bi, gitu. Kiban ku salah ku, kiban. Lôn na pendakwah, hai jipeugah panitia, ya, hai biseuka. Hai lôn hana peugah, hai bi tan gitu. Jadi, ya. Oke, nyoe ni. Ka mak ayah. Bahkan didikan-didikan lôn tuan meunan sini. Hai tanyoe ka hanjeuet. Hana göt. Beutôi tanyoe BPO dakwah ka patok seudeukah nyang peurusan. Nyang hana seudeukah jinoe han kujak. Ya putu, abu-abu nyang malém laén teuga teungku masa nyan. Jadi, iya, iya, iya. Jadi rezeki kamoe, tuah bri rezeki leumah-leumah, meupandia kamoe phon keurôi. Meunurot nyan. Nyan ka. Ilôn lôn didik aneuk-aneuk lôn nyan, maka bersyukur Allah, kufadilah program-program laén. Meunyoe lôn deungoe dak patok-patok seudeukah jak bak dakwah, nan hana lé bak HP lôn. Meunan beutôi. Hai péng kau hana peureulèe, lam jih keu mandum. Beutôi-beutôi. Malah lôn banyak. Ambek teupeugah di nyan bab nyan dah. Ho ka. Ha, ka nyoe panitia di kabu apa? Keubah HP siat, deuh meuelo. Nyan aneuk dara nyan HP. Ha, lalu nyan lampu dah. Lalu dia kau nyan dia buka bek dia beli lebih. Ka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keupada umat nyang laén, nyang mana lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang malam nyoe tapeugét syukuran lé geutanyoe. Syukur ateueh lahé Nabi, tapeugét keu maulid, tapeugét itu peringatan maulid, tapeugét zikir maulid, dan talanjutkan terakhir malam nyoe dakwah maulid. Nyoe mandum nyang tanyoe peugét nyoe hana laén mensyukuri nikmat lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Karena lahé Nabi nikmat nyang paling agung, hana leubeh agung di ateueh nyan. Soe peugah? Droe peugah Allah dalam Al-Quran. Kiban peugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan jeuet keu rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet rahmat hai mak meutuah. Kon geutanyoe manusia mantong, trok bak binatang nyang hana akai. Han jeuet tanyoe ilanya, han jeuet tasakiti, menjadi rahmat. Leumo han jeuet tasapok, kaméng han jeuet tapok, bahkan binatang-binatang Allah nyang hana akai han jeuet tailanya, han jeuet tazalimi. Bit tazalimi binatang, nuraka akai preh até maté. Maka jih, cok saboh hikmah kelahiran Rasulullah rahmatan lil alamin. Bukan nyoe tanyoe bak droe ureueng inong. Nibak tuléh, Pak. Ha. Ini juga nama buku. Ha. Bukan nyoe puwoe eungkôt di lakoe, nyoe eungkôt. Ha. Eungkôt rambeue saboh ini. Jak kali itu lebih baru bunoe, belum eungkôt rambeue saboh. Eungkôt rambeue mantong. Kan? Baru mantong gohlom meukeunong éh di ban woe laôt. Geupuwoe geuyue bak droeneuh, geukheun lé lakoe neuh. Kon teuma, nyoe eungkôt nyoe tapangkah. Hawa lôn, lôn trön geuyue keu rukoh, lôn eungkôt nyoe saboh. Hawa ka trép ka tapangkah. Nyan bèk sampai bèk takoh, blah keububoh tapangkah. Nah, tapi meunyoe eungkôt rambeue jeuet, bèk eungkôt bagoe, meunyoe bagoe payah blah. Pakon? Takot salah boh itu. Jadi bak lôn na keujadian tu. Sabab ureueng binéh laôt trôh ék teungku meutuah lam ngalu. Peulibong droe jih trôh ék, trôh, trôh, trôh ék. Jadi, disambot lé bagoe dia. Jadi, na saboh uroe ék keu. Iék lé bagoe. Geupuwoe bagoe u rumoh, han geubri blah pruet, boh-boh geupanggang. Ban tanjok ék ureueng lam pruet jih. Pruet bak punéh meudah gabuk. Nah, jadi, ya, geukheun lé lakoe bang, ka jeuet geukheun lé lakoe, geupeuduek bak dapu. Iklik dan ngeumit. Neuplueng lé bak ayong dia lakoe rhot nyan, kali rhot dia rhot, keuneuk deuh bak ayah. Sabab ayah di rumoh dia salah katanya, di rumoh. Kita keuneuk deuh, kita meunan ayah, ayah nyoe di nyan nyoe. Biasa ayah pada dia meunan. Kah. Ban neujak bak dapu hai mak hai. Ka hana lé eungkôt. Ka habéh bak pruet lé mi. Meucit dan tinggai nyan. Nyan lôn tanyong bak droeneuh. Neuteunak mi, peue keu innalillah? Beujujur bak tuléh. Neuteunak mi, pakon meunan akai? Teunak jih neuteunak-teunak mi. Allah ka geupeugah tuah bagi-bagi rezeki meujubah-jubah, rezeki kaméng hai keu babah limong, rezeki ureueng hai keu babah buya. Ka meutuléh nyan rezeki jih. Untông mi ong mak meutuah nyang deuh-deuh sagai pajoh. Sang meunyoe tanyoe mi ong dalam kulkas ka puli. Jadi hana beungèh-beungèh, innalillah. Tanyoe keu jih peureulèe meunoe ileumèe tauhid. Bumoe keupada hakikat keujadian. Oh, tanyoe, ya Allah, memang hana rezeki kamoe, ya Allah. Rezeki mi ong. Beungèh ayah nyang teuh geuwoe. Ya, ayah, teuh geuwoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, ka masak, engkau dah bawa di gunong satu, kah? Ayah, keujeuet lé mi, gua hana meurumpok panggang, ayah. Pakon, mak? Dua lôn tu, ayah, nangis, baru jak bak sinyak, kai klik, kai, baru kita hana lé, eungkôt ka pajoh lé mi. Bèk beungèh, ayah, hana sengaja, hana beungèh, mak, pada beungèh, mak. Ka lumpoe lé panggang, mak, ka tajok keu mi, di mana beureukat rezeki jih. Hana beungèh, ayah. Nyan ayah gèt, ayah magama, tapi na ayah hana. Ayah ma beulaha pakai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saboh jeuet mak, aku panggang pajoh bu, ayah, pajoh lé mi ku. Hai! Nyoe kuyah aja beungèh, bukan. Hai! Upuang kok kuyuh panggang teukeujot keu mi, hai neupuang. Bak mak keu kon hana bèrèh. Roh mamai mai kamu ya. Lagi bak sambung lom, bibit kah inong bangai. Inong mai bukit ku bak keu bangai ku rumoh. Ada perintah aneuk tujoh ka. Bila bangai pasai tujoh boh kan. Bèk teungku beungèh-beungèh peurumoh, hanjeuet. Hanjeuet nyoe nyan. Hanjeuet beungèh-beungèh. Hék that ureueng inong di rumoh, beudôh di beungoh suboh kadang-kadang nyang na seumayang na nyang tan tan cit. Peuduek bu lakoe, peuduek bu aneuk, geuteumeurah, geurah bajèe lakoe, geurah bajèe aneuk, geuteupeue abèe. Cukôp hék peurumoh-peurumoh. Panyang mi. Beutôi hai keuneuk bela droeneuh. Cukôp hék ureueng inong di rumoh. Lakoe bri peunghargaan keu ureueng inong. Bèk duek-duek ureueng inong barangkaho. Hék that ureueng inong, takot geupeugah ureueng inong ho na ayah. Nyoe lam minggu nyoe na ayah, nyang pat aneuk tujoh ayah, nyang pat dapu, neubagun keudroe, neupeulaku keudroe, neuseumah keudroe, that lôn meulihat-lihat keudroe. Meuninggai hai ureueng agam hai, meuninggai. Ha, sabab kambot tanyoe nyan. Maka jih saling menghargai. Ha, bèk paké-paké, bèk ceuri-ceuri di antara geutanyoe. Leubeh-leubeh droeneuh mi, ho neumak, neukadam lakoe beugöt. Sabab le ureueng inong lawét nyoe, le ureueng inong ka pungo lom mi. Idéh sagoe kamoe, nan ureueng inong pungo. Meunyoe ngon lakoe gob cukôp gob, peugah haba. Oh, na, nyan kahi ngon lakoe gob. Ngon lakoe droe, lakèe beurimong, beurimong. Nyan inong pungo nyan. Nyang piona lakoe nyoe nyan, bri lé, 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 lé. Jeuet, peugah lakoe droe, deungon lakoe gob nyang hana pian peue nyoe, bèk peugah haba pih. Nyang lakoe gob kamoe keunan jak. Inong pungo. Nah, kadang lakoe beugöt na deungoe mi. Bukan nyoe, kadang malam nyoe cukôp lagak-lagak bak dakwah. Kutari-tari, manoe na bunoe, bubeudak na, memang abéh na bu. Di rumoh. Ngon lakoe na lagèe malam nyoe. Boh keuluntung, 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 keuluntung. Aduh, bajèe buka lagi. Acung bèe bajèe, ngeujak bèe kompor, saban bèe dua. Bèk meunan lé tamagun, tagantoe bajèe-bajèe. Nyan tamanong kamoe tima, bèk geupreh jeuet. Nyoe, ya. Kok seunang kamoe lakoe droe tari rumoh. Nyan teungoh ka jeuet. Lewat lakoe tari. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hai mak, tari dah lakoe. Amin. Pada nak jak. Oke lakoe. Hai, pada nak jak kawin tari droe. Lalu nyang diputus. Nyang uroe nyoe ka jareueng neupeulaku lé droe, padahai droe mak meutuah meunyoe neutem duek di rumoh neukadam lakoe beugöt meutamah di badan-badan, tapi hana tahu. Asoe syeuruga droeneuh, istri salehah. Meutuléh pintoe syeuruga droeneuh, ahli syeuruga. Idroe hana geutueng-tueng syeuruga. Ha. Jaroe lakoe na neucom. Nyoe bèk tuléh, bèk tuléh. Oh, kaca. Lakoe watèe teubiet na neucom jaroe lakoe, watèe keureuja, watèe woe na neucom jaroe lakoe, bèk tuléh. Nyoe meurumpah, na jaweueb nyoe Tuhan. Demi Allah, teungku, meunyoe tuléh haba lôn maté, ubèk teurimong lé umoe, berarti keu meurumpah. Sa, dua, lhèe, meurumpah. Hana jeuet. Kita neucom. Nyan di bulan kawin hana preh cok. Dewa, dewa tu jak keunoe ulang-ulang jadi tengok kau kan. Jadi apa kan cuma mila alah ikan mati. Ini dia kawin tu. Nyan tengok Melayu. Bila takut balik dia dia dia. Mungkin pro luar ni dia dia luar apa boleh tak? Luar ni dalam perkataan kamu ni. Itu pun apa itu dia punya boleh tu boleh promo. Beutôi, bah, beutôi, beutôi. Hanjeuet beuki-beuki. Nyan deungon mi. Hanjeuet beuki-beuki. Lalu ka tuha ni. Aneuk tujoh, saboh-saboh ka kawin. Meutinggai saboh dari dua di rumoh. Ka deungon ka pisah ranjang. Imam mi ka bakui, pak nyan ka balikot dan tipu. Tapeurintah poh dua mandua tateungeut. Tapi lagèe nyan hanjeuet. Lagèe nyan beuki-beuki. Meunan di lam gampông. Nyoe gampông geutanyoe jameun keu jameun taeu gong dua, mulai gampông di kecamatan sampai kabupaten sampai provinsi, sampai-sampai ka ateueh. Biasa gong dua, nyan keuchik ngon teungku imum. Lagèe asèe ngon mi biasa lalu. Nyan bèk meunan geutanyoe. Teungku imum keuchik bak akor. Kalian dusun-dusun bak akor lagèe kompak malam nyang lalu. Bèk keuchik saboh rauh droe, teungku imum saboh rauh droe. Meunyoe keuchik ngon teungku imum paké, dusun ngon dusun paké, Tuhan pun hana gak lam gampông. Kiamat donya hana gak rakyat. Ureueng that dum dah. Nyan meunan, nyan bak piléh keuchik leuphon. Nyan bak piléh keuchik biasa nyan ka masalah. Keuchik dua droe, sidroe keuchik A, sidroe keuchik. Cok, cok kaca, kaca ié hotel keuchik. Nah, keuchik. Nah. Nah, sidroe keuchik na silang, sidroe hana. Keuchik dua droe, pilih keuchik gampông. Jadi, mak peugah haba lôn. Peugah droe keu Aceh lôn pun. Peugah haba keu keunan di Aceh tu. Ka, nyoe keuchik, nyoe keuchik, pilih dua droe. Nyang meunang keuchik nyoe, sebab na nyoe nyan. Ka. Nyang pilih keuchik nyoe 150. Nyang pilih keuchik nyoe 150. Teuntèe meunang nyoe keuchik nyoe meunang. Watèe lheueh lantik keuchik nyoe, peugah pengumuman gata. Masyarakat lôn nyang na di gampông Blang Rambong. Blang Rambong. Blang Poro, hai, Blang Rambong. Kan? Blang Poro. Kan? Jak keunoe meunasah mandum na rapat maulid. Jiseuôt lé awak nyang hana piléh keuchik nyoe, nyang piléh keuchik nyoe nyang hana lewat. Ilôn ka kujak meunasah, pakon kon keuchik droe nyoe. Nyan meunyoe na model nyang piléh keuchik nyoe hana lewat, ban lewat keuchik nyoe hana ikot keuchik nyoe teupeugah kon keuchik nyoe, nyan meuba-meuba-meuba lah apa? Akai teuh. Bukan, neupeugah nyan kon keuchik droe, nanti maté-maté rasa peugah. Awak dalam peugah akai nyan rasa peugah. Teuka surat rasa ni. Keuchik nyan tidak lewat. Bèk lôn meunan bangai. Kiban di, watèe ka teupiléh keuchik nyoe, walau tanyoe hana teupiléh, nyan berarti pilihan ureueng ramé. Walau tanyoe hana galak, nyan keuchik tanyoe. Beumeunang akai. Di keuchik di meunan cit. Akai keuchik beugöt lom. Kiban beugöt lom, nyang piléh awaknyan 350, nyang hana piléh 150. Watèe lheueh awaknyan piléh keuchik, nyang piléh awaknyan keu rakyat awaknyan, nyang hana piléh awaknyan keu rakyat awaknyan. Beusaban. Nyan barô keuchik. Meunyoe keuchik, nyang piléh awaknyan hana peureumut, nyang hana piléh awaknyan hana peureumut, nyan keuchik keunoe ilèe. Ban keuchik teungku kurang Yahudi akai. Bèk meunan akai nyoe. Masa sidroe peumimpin tu, lagèe nyan akai diterima masyarakat. Bèk meunan. Bukan. Rupanya bangsa bak droeneuh. Hai, geutanyoe teupiléh presiden nyoe kon politik. Teupiléh presiden bangsa, Jokowi teupiléh nyoe Prabowo. Jujur, jujur. Soe meunan? Jokowi. Memang nyoe meunan Jokowi, betul. Nyan kon presiden lôn, meunan tu. Ada jawapan tu. Nyoe. Nyan kon presiden kamoe nyan. Meunyoe kon presiden droeneuh, até jok péng tulak péng tu. Ikei aku tu kon presiden kèe nyan tulak. Nyoe péng tu, presiden kon presiden lôn. Tak beurapa-beurapa pungo ureueng. Iji soe nyang ka lewat teupiléh, nyan taikot. Meunan cit keubijakan-keubijakan keuchik nyang göt. Ha, geutanyoe lagèe keubah indatu teuh. Lôn teuingat that teungku, akan peugah lé Abu Tu. Di mana peugah lé Abu Tu? Keubah indatu tanyoe teungku. Lam gampông na keuchik na teungku imum. Bidang pemerintahan keuchik dikeue imum peunampéng. Bidang keagamaan teungku imum dikeue keuchik peunampéng. Ureueng nyoe dua lagèe lakoe binoe, hana paké-paké. Hana paké-paké keuchik teungku imum. Bèk jinoe gara-gara BRT kamoe yue kamoe ka. Asai nyang kamoe pun kamoe yue. Itu ngeri, ngeri, ngeri. Nah. Jeuet meunan. Lôn peugah beuet hai. Keujadian ureueng jih peugah jameun na teuingat nyan. Ha, meunoe teuingat saboh. Bak siuroe kamoe duek di Tambun. Mantong almarhum Allahyarham Abu di Paloh Gadeng. Ka, duek di Tambun bak keudè kupi barô meunasah Tambun. Jép kupi, deungon jép-jép kupi kamoe geukheun lé Abu bak lôn Faisal. Ya, hana ka teungku aneuk, hana ka teungku. Tapi tadakwah baru lé ureueng protokol Yang Mulia Al-Mukarram Al-Fadil Syekh. Ada perlu buku, ada orang jak ni. Mana dayu ni ke hak protokol penggalan. Kan? Faisal, tanya bidang TPA lagi TPA saya. Mana kena Abu tu? Kiban TPA asèe, lahé bak ma asèe, lhèe neuk bubena rezeki. Di ma ayah mungkin-mungkin lhèe neuk asèe nyang saboh ma. Rayeuk aneuk asèe nyang ban lhèe neuk. Sikrek meurumpok tuleueng jimeukab jipake bèe-bèe maté lé boh asèe nyan. Tuwö saboh ma jameun. Umat na, ureueng kuat jipake, meutabiat lagèe tabiat asèe. Nyan geupeugah saboh bak ureueng nyang hana jak bak dakwah meulayeue, peugah, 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 nyang kuat pake tabiat asèe peugah. Ya, meunyoe droe kuat pake, roh-roh lagèe asèe. Bèk meunan angkat nyoe. Hanjeuet meunan. Ulôn mohon bak droeneuh mak, bèk pike bèk cre-bre. Geutanyoe bèk udép meukelompok-kelompok lam gampông mah. Nyang musoh-musoh Islam mak meutuah cukôp le kah? PKI mak meutuah nyoe cukôp jai kah? Di Aceh teumasok di Indonesia cukôp jai PKI menyusup. Hal nyan kaki tangan kafir. Apakah dari Yahudi, Nasrani, komunis? Hal nyan mak musuh-musuh Islam murni, apakah Wahabi, Syiah, juga jih jamaah Islam liberal, nyoe ka mak meutuah meunyebar lam masyarakat, meunyoe tanyoe cre-bre, udép meukelompok-kelompok, cukôp bagaih dihasut dan cukôp bagaih tamong aliran-aliran sesat di tengah-tengah geutanyoe nyang berbahagia untuk menghancurkan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah nyang geutanyoe anut uroe nyoe nyang berbahagia. Oleh karena demikian, melalui dakwah malam nyoe, maulid malam nyoe, mari ukhuwah persaudaraan geutanyoe tingkatkan. Nyang ka-ka keuh, nyang goh bèk lé. Karena hanjeuet tanyoe ureueng mukmin dendam. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Hanjeuet tanyoe meucre-bre. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Hareuem tamong syeuruga lé Allah apabila meukoh-koh syedara sabe-sabe Islam. Oleh karena demikian, mak ayah berbahagia, nyang sama-sama, mari ukhuwah persaudaraan nyoe nyang ka na tapeugöt malam nyoe, keukompakan nyoe, tanyoe bina kembali. Selisih paham nyang na, mari tanyoe peugadôh dan saling memaafkan. Karena buet memaafkan, buet imbalan syeuruga bak Allah. Tanyoe peumeu'ah salah ureueng laén, tanyoe peumeu'ah dosa ureueng laén, ureueng laén glah ngon tanyoe, tanyoe imbalan syeuruga geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Rayeuk that pahala peumeu'ah orang yang telah berbuat zalim kepada geutanyoe. Maka jih usahakan sembahyang kureueng kadang-kadang tanyoe, ibadah laén kureueng, mari memaafkan orang berbuat salah geutanyoe. Bèk na saling bertikai, saling udép berkelompok dan tanyoe cre-bre. Bèk na ureueng sila berbahagia. Mak ayah yang Tuhan muliakan. Kemudian, bak uroe tapeugöt peringatan Maulid, tapeugöt khanduri Maulid, nyan khanduri syukur nikmat. Nyan teumasok mak walimatul maulidin nabi. Peugöt khanduri Maulid nyan syukur nikmat, peugöt pesta perkawinan aneuk tanyoe nyan juga khanduri syukur nikmat. Hal nyan tawoe rumoh barô, khanduri syukur nikmat. Hal nyan teumasok lahé aneuk mak. Nah, tanyoe tapeugöt syukur-syukur nikmat. Karena nyan budaya agamis nyang geuyue dalam agama. Lahé aneuk tasie akikah dua boh kaméng, aneuk Adam saboh kaméng aneuk inong. Ta-eu teungku meutuah ureueng dayah siplôh droe, ureueng aneuk yatim 20 droe. Tanyoe marhaban galak lé. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Mantong mak nyan bak tanyoe Inodi lam uroe. Bumi suwon mandum. Hai, disebut dikit na mantong. Padub rumoh pih na. Na mulai di. Tabak teukalon uroe nyoe ureueng Aceh. Nyoe ureueng Aceh kon nyan. Papa laén. Meunyoe jumoh hana meuhi jumoh ngon jumoh kafé hampa. Papa laén ngon papa laén, nyang nampung tuan. Papa laén jumoh geuh meunyoe hana hi jumoh kafé hampa. Hai taeu jinoe hana lé teungku meutuah peugöt nyang budaya agamis, tapeugöt ngon budaya kafé, peugöt ultah ulang tahun. Peugöt boh lu blek torek hitam nyang bibit keubeue raya. Paléng peugöt bantuk I love you. Teugiling, pruk. Beulagu lé. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Tatanyong soe yue, geuyue lé tu, pajan geuyue lé tu, hai taeuet puta. Wahai ibu-ibu nyang na di gampông nyoe, happy birthday to you nyan atra ka Biasa. Abak tanyoe ka lagèe nyan model, teungoh thôn barô meunan cit, ka thôn barô ka tem bacut nyoe. Ka thôn barô. Nyan malam raya, malam raya puasa, malam raya haji. Nyoe cit jaweueb jujur, bak ureueng agam tanyoe, ureueng bèk inan. Hai, lagoe nyoe watèe malam raya na tem bacut. Nah. Hai, boh ilèe nyoe peugah keu ureueng nyoe, "Oi, bèk neupeuhi rumoh lagèe rumoh kafé. Nyan budaya kafé ka bacut." Ka asai ka malam raya. Ada keupeue? Pernah ka teukeudi keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Geuh ini, takbir, tahmid, tahlil, rayakan kemenangan. Sibuleuen peunoh geubri keuseuhatan lé Allah ka habéh teukeureuja puasa. Jinoe teurayakan keumeunangan tabuka puasa, tacok saboh piagam peunghargaan lé Allah geubri bak uroe raya. Beuduyun-duyun keu masjid, keu lapangan, keu meunasah, tacok saboh piagam nyang hana tabloe ngon péng, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih," geupeuamphon ubena desya oleh Allah. Takbir ni, droe di rumoh deungon peugah lipat meunan cit, lipat peugah laju, pèk-pèk lipat laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nah, takbir rumoh. Sampai seperti. Nah, takbir rumoh. Dua. Takbir. Sampai. Dua, dua, takbir. Ladôm na nyang model tak di dalam kota, Teungku Haji tem bacut. Nyan meunyoe na Teungku Haji nyang buet tem bacut, payah tatanyong bak Teungku Haji. Hai Teungku Haji, peue buet muharap, na utang sebeudôh? Mak ayah yang Tuhan muliakan. Kemudian nikmat yang kedua, yang paling rayeuk neujok lé Allah, nikmat nyang agung keu geutanyoe umat Muhammad, lheueh nyang peurtama lahé Nabi, nyang keudua, neupeulahé tanyoe lé Allah sibagai umat Muhammad. Sigohlom Allah neupeujeuet bumoe, sigohlom Allah neupeujeuet langét, sigohlom Allah neupeujeuet aras, kursi, malaikat, jin dan manusia, gohlom na sapeue-sapeue, Allah ka na. Karena wujud ada dua. Yang pertama wujud bil ijad, yang kedua wujud bil zat. Kiban makna wujud bil ijad? Wujud na geupeuna lé Allah. Daripada hana geupeuna lé Allah, lheueh na hana teulok deungoe. Wujud antara dua adam, geupeuna wujud i'tibari geupeuna. Bahasa geutanyoe kheun, hai, hakikat droe tan di si, maté sabab ujong. Yang kedua wujud Allah, wujud bil zat. Kiban makna wujud bil zat? Allah wajibul wujud. Kiban teuntèe wajibul wujud, hana peureulèe keupada peujeuet, hana peureulèe keupada ureueng peujeuet, hana peureulèe daripada bahan ureueng peujeuet. Karena Allah hana peureulèe peujeuet. Wujud bil zat, wujud Allah, na Allah. Kon kana gadôh hana, tapi hana itu hana bak Allah. Uroe jih hana, uroe nyoe hana itu hana bak Allah. Singoh kapan pun hana itu hana bak Allah. Nyang na nyang keunan rakyat. Nyoe mak geuchik lôn berbahagia. Jadi dalam ilmu Allah pada azali Allah, tanyoe nyoe lôn nyang pidato malam nyoe. Abi gurèe geutanyoe empat, lheueh nyan mak meutuah droe mak bandum inong agam ci putéh tuha muda malam nyoe nyoe. Nyoe sebahagian daripada umat Muhammad. Tanyoe lahé uroe nyoe di Aceh lom geupeukhuseuih lé Allah. Taksis lahé tanyoe di Aceh, mak meutuah lam rahim-rahim ureueng Islam. Nyoe umat Muhammad geupeulahé tanyoe lé Allah, neupeuteuntèe sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agung. Karena pakon? Hana nikmat nyang leubeh agung juga lheueh nikmat lahé Nabi, geupeulahé tanyoe sibagai umat Muhammad. Karena umat nyang paleng mulia, umat Muhammad. Hana nyang paleng mulia laén umat di ateueh umat Muhammad. Soe peugah tanyoe umat Muhammad umat mulia? Peue tapeugah-peugah keudroe teuh kon. Sabab na di tanyoe peugah-peugah keudroe kamoe mulia-mulia. Ini mulia kamoe peugah-peugah keudroe. Mulia memang beutôi-beutôi mulia lagèe tanyoe Muhammad. Soe peugah tanyoe mulia? Allah nyang peugah. Pat peugah lam Al-Quran, di mana peugah Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah sebagai umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf, menyeru manusia kepada berbuat baik, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar, sesuai dengan level geutanyoe. Tanyoe masyarakat biasa, cegah kemungkaran dengan benci dengan hati. Kamoe pendakwah, mubalek lewat khutubah Jumat, lewat dakwah, mengajak umat kepada kebajikan. Pemimpin lam gampông keuchik, teungku imum tuha peuet tuha lapan, tingkat kecamatan, juga Bapak Camat punya kekuatan. Mereka punya polisi, punya Kapolsek, punya Danramil. Tingkat kabupaten, Bapak Bupati punya Kapolres, punya Dandim, punya Korem, punya Kajari, punya Desa, punya WH. Juga provinsi, punya Kapolda, punya Pangdam, gubernur, punya Kajati, punya Desa, punya, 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 punya. Mereka amar ma'ruf nahi mungkar dengan kekuatan. Dan terima apa lu kira? Bak watèe pemimpin nyang punya kekuatan, han tem cegah lé kemungkaran, maka bak watèe nyan geukirém teuntra droe keu Allah. Tanggai 26 buleuen 12 thôn 2004. Watèe nyan jibi saboh keulebihan keunoe u Aceh di Jakarta, laksanakan syarat Islam secara kafah. Meutuléh bak pamflet, laksanakan syarat Islam secara kafah. Pemimpin bèk na dilaksanakan syariat, bahkan mereka melanggar peraturan agama dan agama. Maka bak watèe nyan lôn dua, tanggai 26 buleuen 12 thôn 2004, bak binéh laôt, teumasok di Ulele di Banda Aceh dan laôt-laôt laén. Bak binéh laôt beungoh minggu mak, meusaho inong agam lagèe lheueh leumo luwah dang mak. Peuduek kibot lom. Geutam lé ulama, ulama, ulama itu na caci. Bak watèe pemimpin nyang punya kekuatan, han tem cegah lé kemungkaran, Allah kirimkan tentara Allah. Ie laôt, tsunami, tentara Allah. Meutuléh bak ulèe ie, junudullah, ie laôt tentara Allah. Baroesa Cina mak pemimpin Cina. Dipeugah hayeu that, disombong pemimpin Cina, hana kekuatan laén, bahkan Amerika hana yue bak jih. Apakah militernya dan segalanya? Maka lheueh teukabu beutôi pemimpin Cina geukirém tentara Allah, itu virus corona. Nyan virus corona tentara Allah nyan. Nyan virus corona. Nyan nyang ureueng nyan teuka pakai masker siat, kan? Tapi droe nyang tuha-tuha kan pakai masker sabe-sabe. Karena nyang pakai masker sabe-sabe nyan meuhirup dan datang. Nah, datang, datang dalam hirup. Nyang pakai nyan masker. Nah, pinah jadi contoh. Bak jinoe kana ata baru lom na pakai geupuran tu kan, lagi helm. Até jak virus corona, baik tu kaca tu. Betul? Itu lagi, yang mau hirup apa? Kah, mak, kok cara corona baroesa? Dulu cukup jarang virus corona tu. Nyang ureueng nyang teukeut lé corona, khusus ureueng nyang mak meuseujid. Han cit rapat, rapat langsung cok corona. Lheueh seumayang, kadang rapat, rapat tu hana peue, bak keudè kupi han jak corona, bak pasai han jak corona, khusus lam meuseujid nyang teukeut ureueng. Cukup jarang corona tu. Cukup jarang, luar biasa corona tu babah. Kan, nyan tentara Allah. Maka di pemimpin lam gampông bak keuchik, cegah kemungkaran. Pertama, kemungkaran nyang ka merajalela meunyoe di Aceh. Mulai binéh laôt lam kota sampai binéh ilée. Karab seluruh, yaitu mabuk, judi, dan zina. Lhèe boh kemungkaran nyoe merajalela meunyoe di Aceh. Ka malèe teungku dua. Malèe teungku bangsa Aceh nyoe. Nyang leubeh memang Aceh Serambi Mekah. Nyan Serambi Mekah bukan demokrat. Meunurot Abu Tu, nyang geuboh Serambi Mekah nyan lé nanggroe-nanggroe Islam luwa. Hubungan Aceh luwa nanggroe nyoe masa Khalifah Utsmani mak meutuah Turki meuturikan Indonesia merdeka, Indonesia awai Aceh udah luar biasa. Luar biasa bangsa Aceh, luar biasa. Tiga kali kata luar biasa. Tapi uroe nyoe meuklik habéh. Berkelek habis hari ini. Selesai. Sama lagi gitu. Alhamdulillah. Kan, di dia ulun, dia ulun. Betul je, dia ada uang, dia ada buku. Dia kulit pulang-pulang kadang-kadang kan SMS tanya, gitu kan. Apa macam SMS tanya, gitu. Kalau saya tanya, dia mudah. Tunggu, masuk dalam WhatsApp. Tanya. Nyan bukan SMS, buku je dalam buku. Gitu. Wajib kadang lagu rumah. Hah? Oh, dia dah buku. Teuma meunyoe hana peureulèe sapu, belum peureulèe kabu, hana kabu-kabu, ureueng tuha, duduk, dan duduk nanti. Apa pakon, lôn jamé mah. Ipat dari biru, udah lôn jak keunoe, keubah keuluwarga, dan aneuk dan murit-murit lôn pada ya. Lôn jak keunoe bak droeneuh. Teuma sigohlom lôn treun lôn, droeneuh kawai dua. Na adat ureueng gampông rot meujamé. Na, peue adat bacut. Kan, mak ayah lôn tuan muliakan. Oh, katanya. Ha. Deungoe lôn peugah seujarah. Bak watèe kafé han sanggob jiprang Islam deungon seunjata, teumasok salah satunya Aceh. Beulanda laknatullah itamong keunoe Indonesia teumasok u Aceh, ijajah bansa Aceh meuthon-thon, meuthon-thon. Jiba meuliang Beulanda beuwilayah-wilayah ureueng Aceh. Tring peutiju, budé sikat dapat, peudeueng teuma. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Bantuan Allah datang. Tok bantuan Allah geubantu mak meutuah u Aceh. Karena geubela agama, bansa dan nanggroe, ikhlas karena Allah, geubeujuang karena agama, bukan karena harta, bukan karena pangkat. Ureueng tanyoe. Tamuprang karena nyan tujuan harta, geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Dah, bak watèe kafé Beulanda angkat kaki dari Aceh, hai jiprang Aceh. Jipike lé kafé laknatillah nyan kiban cara tahancurkan Islam. Jipeugöt teuk makanan dan minuman, salah saboh sabu-sabu. Nyan sabu-sabu ciptaan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan, meunyoe na abang-abang di sinoe nyang tukang puwoe sabé, nyan abang jaroe uneuen kafé untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe na abang-abang nyang meukat sabé, nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Pelindung-pelindung sabu. Apakah masyarakat, gedung, pusat, pejabat, aparat, polisi dan tentara, cok péng 100 juta, 500 juta, bahkan 1 miliar. Peue hana huköm bawa sabé. Nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Lhèe boh keulompok nyoe. Nyang tukang puwoe sabé, nyang meukat sabé, dan peulindong-peulindong. Ban lhèe jih kaki tangan kafir untuk membunuh generasi Islam. Jadi nyang tukang poh jih mantong. Beda kita, membeda dengan mabuk bakong, mabuk sabé. Meunyoe bakong, mabuk hijau, bakong hijau nyan diganjai, balut rukok tantu. Ihi, hana biasa, boleh bawa Allah malam. Hana biasa. Kalau biasa, Allah malam. Dia boleh kemudian dia mata lagi tega. Nyan pula buat habis dari sini, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Beliau sangka, "Oh, dayah pada awak itu." Beda ngon bakong. Beda ngon sabé ni. Nyan sabé mak ayah lôn. Ubena cairan utak ipabeh nunggu pungo jok. Nyoe sabu-sabu. Bak lôn mak ini. Gara-gara aneuk keunoe sabé mak, mak ilakèe po takue. Tapi itu mak. Ilôn ikirém saboh SMS ni, lé ngon lôn bak WA. Kisah geupeugah meunoe keujadian aneuk ngon mak. Itanyong lé aneuk bak ma, "Ma, na nyang sakét leubeh sakét daripada neupeulahé kamoe, Ma?" Ditanyong lé aneuk bak mak, geujaweueb lé mak, "Na aneuk, bak watée kamoe jidhôt lé aneuk, bak watée kamoe jilakée poh kamoe lé aneuk, jibeuntat kamoe lé aneuk. Rupa jih mak, watée jidhôt tanyoe lé aneuk mak, leubeh sakét daripada melahirkan mi. Weueh hana meuho mak, sikureueng buleuen takandong mi, leumah-leumah teuh. Watée meulahé antara udeb dan maté mak. 2 thon tabri susu, tajaga bék ikat, bék nyamok, bék sakét mi. Watée rayeuk mak, ilakée poh takue mak, han weueh mi. Ilakée poh mak, mak. Idéh bak lôn ka keujadian mi. 30 ribée lakée péng, nak bloe sabé, geuteupeue lé mak jih péng sabé han geubri péng mak. Ikheun ku, hai mak, ka Tuhan han geubri péng, kulakée 30 ribée kupoh takue, teupeu droe nyan maté. Han teuklik mi. Mi, aneuk nyang ka peulahé mak lakée poh takue mak. Meunyoe gob lakée poh takue ka hom lah mak, walaupun weueh-weueh teuh. Tapi aneuk nyang ka peulahé mi. Meunoe keujadian uroe nyoe Teungku gara-gara sabé Teungku. Mai nyang peulahé hana geubri lé Teungku. Idéh bak lôn meulipoh mak na nyang teunak mai Teungku. Gara-gara keunong sabé meusigoe. Maka jih lôn kadang-kadang mak, memang lagée lôn peugah kadang-kadang teuklik keu peuleumah mata bak droeneuh mi. Karena lôn na até lagée droeneuh cit, na peurasaan mi. Lôn kadang-kadang até lôn duek meunoe mak. Lôn kheun sidroe lôn, "Ya Allah, meunyoe uroe nyoe aneuk-aneuk kamoe reutak SMP, SMA, ya Allah, le kapuwoe, ya Allah, hana paih lé ulée keunong sabé, ya Allah. Mak, hai turi lé, ya Allah, paki aneuk kamoe 20, 30 thon geuh, bak watée kamoe tuha nyoe kamoe bak Allah, kamoe bak Droe, ya Allah. Soe peutimang agama, bansa dan nanggroe Aceh nyoe, ya Allah, meunyoe aneuk kamoe uroe nyoe kapuwoe, ya Allah." Rot teukheun Teungku. Rot teukheun Teungku. Watée tangieng mak meutuwah nibak lôn na meupeuet droe limong droe kami. Nyan canggu lewat mi keunan canggu, canggu ijak lé, ijak lé, canggu ijak lé. Canggu. Canggu bèk kukheun Teungku. Nyan ban ka reuloh ulèe gara-gara sabu-sabu. Adak meudeh di bansa, nyoe abang-abang tanyoe. Ka han ék peuseunang bansa, ka han ék peujroh aneuk bansa, kugeue bèk ipoh Teungku. Meubinatang na sifeuet keubinatangan cit. Binatang hana dilanya sabe-sabe keudroe Teungku. Tapi tanyoe uroe nyoe abang-abang tanyoe mak, bangga ilong ipoh barang nyang jiberikan bansa ilong. Cukup biadab Teungku. Meunyoe lôn kheun, nyan toke sabe, nyang tukang meukat sabe dan peulindong leubeh biadab daripada PKI. Leubeh biadab daripada PKI. PKI kafé Teungku, wajar ipoh Islam musoh. Tapi tanyoe lahé bak mak nyang Islam, jih Islam, iteupoh bansa. Hana utak, ya. Ka jipike beu, nyoe nyoe bansa kupungo. Sampai na agama kufur. Udah-udah. Ilôn piôh miyueb nyan, tanyong sikrek bak abang-abang nyang ka kaya aju. Buet hana. Hai abang, pane péng keuh? Neupike droe na TV otoh, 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 otoh. Tanyong sikrek. Sabab mo droeneuh jih. Neupeugah sikrek neupeuduek abang, pat buet abang le tapék. Bèk kapuwoe tahareueng keu mak abang. 1000 rupiah ngon pasoe tahareueng na babah gata abang. Bèk tapasoe tahareueng mata babah mak abang. Bèk tateuek watèe mak abang, bèk tateuek watèe ayah abang. Meunan mi. Meunan sidroe teutok linto aneuk na. Jak lakèe aneuk droe lé linto, calon linto barô. Nyan beutôi peugah, katanyong, peue na rencana gata? Ayah rencana neupinang ngon ayah, meunyoe mungken ayah neupeusaboh keuluwarga ngon ayah. Teuma ngon droe kiban? Ngon droe ka lôn tanyong jih ayah, tinggai bak ayah ngon mak nyoe kiban? Neupeugah ayah, nyan simak sikrek ayah. Neupeugah bak linto barô, calon linto barô aneuk neuh. Neupeuduek ikeue neuh. Neupeugah kiban? Neukheun, "Oh gata, apabila gata memang taneuk lakèe aneuk lôn neuk meukeuluwarga, meunyoe jih ka seutuju, lôn doa bak lôn, lôn pih seutuju. Teuma tipu lôn lakèe bak gata. Aneuk lôn 21 thon ka umu, 1000 rupiah hana lôn pasoe tahareueng, ata hareueng na babah aneuk lôn. Nyoe tateukeudi singoh gata jeuet keu linto aneuk lôn, tameunikah gata ngon aneuk lôn, 1000 rupiah tapasoe lam babah aneuk lôn, lôn tuntut gata di hadapan Allah nyoe." Meunan ya. Bèk yah di pungo, masa kaya haji tu. Oh, laju ya. Di gata pih dara-dara barô ho aneuk dara lôn. Bèk pungo keu hareuta gob. Lagèe-lagèe na tameukawen. Nyang tameukawen untuk kita bèk, adak dua tingkat that, peugah rumoh, hana teunang kawin rumoh. Hana kawin, hana kawin, hana kawin. Lheueh peugah rumoh dua tingkat, limong boh kamba. Dua malam sagai di rumoh. Lheueh ka moto keu kawin, tapi dia cok nyoe, hana di rumoh. Bèk na peugah kon, peugah rumoh bèk raya, saya rumoh. Kita di rumoh, bintéh keu saboh kamba, saboh kamba. Ma inan, yah inan, aneuk nam ka, sapat inan, teungeut lam ubit, tuboh-tuboh dah. Nampak tenang deh. Nampak tenang, peugah ulang keu tu. Neukheun bak calon linto barô. Adak droe meunan cit, ho aneuk lôn. Peugah, ulôn bang hana lôn harab kaya droeneuh. Lôn meulakèe doa bak Allah, droeneuh beujeuet keu ureueng nyang bimbéng lôn, beujeuet keu ureueng nyang jaga lôn, donya dan akhirat lôn beubahgia. Bèk sampai neupeue ata hareuem keu lôn. Walau 1000 rupiah, walau tateunduek tapajoh bu ngon keurabèe ngon u, lôn seudia, lôn siap. Bèk sampai neupeue ata hareuem keu lôn. Nyan. Bèk jinoe lôn ka pungo, tanyoe ka peungaruh ngon hareuta. Na nyang model peunduah jinoe, semangat ka sewa moto. Vellfire ka sewa na moto. Linto-linto barô na model jinoe peunduah, até ka linto ka Vellfire, sewa moto 3 juta siuroe. Untuk siuroe nyan, na 3 uroe nyan ka MBT keunan. Meunan jih, lagèe na jih tanyoe uroe nyoe. Nyan ayah-ayah, lam kawan nyoe, nyang na ayah-ayah. Tanyong sikrek, gata calon linto aneuk lôn kan? Ha. 1000 rupiah mantong tapasoe hareuem lam babah aneuk lôn, lôn tuntut gata singoh di hadapan Allah. Nyan, tanyong lé ayah sikrek. Nyan barô ayah. Itu memang pungo ayah, sabab brat pungo ayah tu. Nyan nakeuh lôn bangga lé ayah. Ilôn seunang that ka peuduek-peuduek duek mantong. Peuduek duek mantong ka gaji lé aneuk kulét linto. Hai, nyan tumoe duraka, hai pungo jual babah. Ya. Bangga teuh. Na keunangan teungku. Pada keunangan di gampông dia bangga teuh. Ubena bangsa pungo gara-gara geutanyoe. Beri sedikit sikit. Punya na utak. Na utak. Utak yang tahu dulu lah oleh. Kan? Jaga apa? Bèk lé tanyoe meunan. Nyang teungku-teungku lam gampông pih meunan cit. Bèk na model teungku ladôm, bai jok péng 3 juta ka seungab di teungku, hana peue-peue. Nyang na teungku model-model nyan, aneuk geuanak, deungon langkeh keu digeulok, deungon beutôi ngon tangan nyan. Macam teungku tu. Kita ni harus, kita harus, karena kejadian ni. Na kejadian belum kejadian jameun. Betul baru ceritanya. Na sidroe teungku kuat cewek. Teungku, teungku, tapi cewek kuat, itu ada. Jadi, tanyoe nyang muda, teungku, kiban kong cewek? Cewek kiban lé? Cewek dah baba, baju basuh, nyan tahu dah tuah-tuah, tuah kiban. Tanyoe teungku, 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 hana kubu, dah berat. Nyan teungku muda-muda lagèe nyan, nyan watèe ureueng meungang, teugohlom tasi leumo, leumo, tasi oleh apa? Ini huköm lagèe huköm. Kiban teungku huköm cewek, hareuem hanjeuet. Teuma teungku na goe, hai kuboh saban lagèe kah. Kadé, hareuem na hareuem. Roh hai boh, hai boh. Nyoe hai boh dah hareuem. Udah bertamu tu. Ini kira-kira maju. Nak bangga-banggakan péng hareuem, bèk. Kan? Hari nyan nyang keudua nyang paleng brat namanya judi. Nyang simak beugöt. Judi online, chip. Nyan hai neupiké lom bak na teuboh seudeukah sapeue. Hai pungo bui. Sigoe teuk bukon hai pungo bui. Tapi na bukon hai pungo bui. Nyan até jok péng main judi chip, nyan jok péng untuk main judi hareuem, karena judi hareuem. Na nas Al-Quran hareuem judi, na nas hadis hareuem judi, ijma para ulama hareuem judi. Meunyoe jok péng untuk main judi, ka kheun boh seudeukah, ka ikut hareuem, murtad. Kafé tu. Karena nas Al-Quran hareuem main judi. Oh, ka boh seudeukah. Boh bui kheun. Karena main judi saban that keuneuk peujeuet si bui. Ka boh seudeukah. Nyan ka keuneuk mutacli keuneuk. Lam meunjadi bak mim teubalek lam. Mim teubalek ma. Tamah keu lam ma keu. Beuna, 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 hampa. Oh, hai. Buet ata kafé, lumpu buet hareuem, lumpu lé kafé, apa seudeukah? Ulée beu ka. Ka. Nyoe simak beuet. Nyoe teumasok panitia dakwah malam nyoe. Nyoe panitia dakwah malam nyoe, nyoe peugah dulu. Ureueng likot hana ureueng dua. Nyoe panitia dakwah malam nyoe, nyang geupeugah acara lagée nyoe meriah, lagée nyoe neupabeh péng nyoe neuboh teunaga. Droeneuh buktikan cinta keu Rasulullah. Tapi, meunyoe na panitia teungoh mantong main judi, panitia kurang aja. Laén bukon, panitia kurang aja, panitia kurang aja. Bukan dakwah cinta keu Nabi, buet, buet, buet kafé, buet, buet, buet. Bèk lé teungoh panitia, panitia lé, kurang hok lé. Kurang keu nyoe teungoh, teungoh that panitia, panitia. Kudu dakwah cinta keu Nabi, hias lom, bangga lom, foto lom, pue bak Facebook lom. Hana ikot-ikot memang bungkang luar biasa. Lôn meunan-meunan budaya lôn luar biasa. Kata di Perancis tu. Padahai empat pada kapai pun saya tu. Nyang balaga luar biasa. Nah, tapi, bèk lé buet-buet kafé singoh. Bèk ulok-ulok. Nyoe malam nyoe panitia nyang ka neudeungoe dakwah lôn. Ka, bèk rayeuk iman neuh, ubé sidom itam mantong. Lam dada neuh, beujeuet keu perubahan singoh. Bèk na lé judi lam gampông. Ka, lôn peugah saboh hadis. Dalam saboh hadis dipeugah Rasulullah, "Man la'iba bil maisir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Di barangkasoe nyang main judi, apapun judi, apakah lotre, apakah chip, apakah bola dan sebagainya, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Satu permainan yang ada taruhan itu judi namanya, tersebut dalam tafsir Qazi. Ka, termasuk chip. Nyan peuduek HP ka lheueh teudong, ka peuék. Drrrr, drrrr, drrrr. Lalu kali jackpot, dan tahu berapa guna saya perempuan chip. Ka, nyan jaroe, hai aduen-aduen, hai bansa lôn, nyang neumat HP, HP nyan memang hana najih, hakikat droe teungoh neupasoe jaroe neuh lam asoe dan darah bui. Ureueng pasoe jaroe lam darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis man la'iba bil maisir neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureueng main judi ngon ureueng pajoh sie bui saban. Kok saban? Sama-sama hari. Meunyoe meunan, cok keusimpulan. Meunyoe na keuchik lam gampông tukang main judi, nyan keuchik tukang pajoh sie bui. Meunyoe na tuha peuet tuha lapan nyang gampông tukang main judi, tuha peuet tuha lapan tukang pajoh sie bui. Meunyoe na keutua peumuda nyang gampông main judi, keutua peumuda tukang pajoh sie bui. Duson main judi, duson tukang pajoh sie bui. Meunyoe meunan, meunyoe na tuha-tuha lam gampông tukang main judi, mandum tuha pajoh sie bui. Teuma meunyoe tuha tukang pajoh sie bui, ék gak gampông. Hai tuha-tuha hai, meunyoe nyan ku pajoh pulang tadi, bèk tukang pajoh sie bui jeuet tuha lam gampông. Nyan po keudè kupi nyoe, ho ka po keudè kupi. Nyan po keudè kupi, keudè kupi nyang na uroe. 50 droe awak main judi lam keudè kupi nyoe, hana neucam main judi, ma 50 droe tanggong jaweueb dosa lé droe. Jadi po-po keudè kupi nyang na péng neubuka saboh teuk, neubuka wifi, bèk neucam-cam, meunyo mangat duek droe ka bèk meuteun. Nyang saboh ka meuteun, ka meuteun. Buka saboh teuk. Nyang mangat duek. Kan? Nyan judi program kafé. Kanto jih pat Singapura, ata Cina paléh nyan. Geutanyoe bak duek ulôn tanyoe binéh. Dak kon neupeugah tanyoe geutanyoe peugah. Nyan keu Jokowi, keunak Jokowi, ka beungéh keu Jokowi, tamong komunis keunoe Cina keunoe. Hai. I Jokowi peutamong meusagai. Ika hai pungo hai ka bantu. Di ureueng jameun mak geumuprang, Allahu Akbar, geuprang geulawan kafé, syahid ubak Allah. Geutanyoe uroe nyoe ka hana taprang kafé, bèk tabantu, hai bansa hai. Bangai that geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe. 70 ribèe pakèt panyang ubeut bantu kafé. 70 ribèe pakèt panyang ubeut bantu kafé. Adak meudeh teuntang ngieng silampé, mak teuka meuninggai, yah teuka meuninggai. Tanyoe seudeukah keu mak, keu yah, mantong ka geugiek lam kubu, geupreh doa nyan. Kadang-kadang mak uroe jih bawa jak beuet, mak hana seumayang jameun, teungoh geucok lé malaikat. Deuh lam até tanyoe kana lahé tanyoe, kana mak ngon ayah. Geuturi tanyoe lé ureueng, taturi ureueng kana mak ngon ayah. Daripada lam bantu kafé, ya Allah, lajok keu 70 sampai lam judi program jih. Mangat geubantu mak, padahai seudeukah ka lheueh ateueh fakir miskin. Pakon han deuh mak ngon ayah teuh? Pakon deuh kafé? Nyan keuh nyan, mai ka maté, yah ka maté, teungoh geuklik lam uruek, geupreh doa aneuk, seudeukah aneuk, di aneuk paléh nyan, geukafé jok péng kantong aneuk keu yah. Nyan ban paléh. Nyan lagèe nyang kupeugah hai lôn lam utak, di utak. Bah meunyoe geutanyoe malam nyoe hana masalah. Neuteunak lagi pesta nyoe hana peue malam nyoe. Teukeudi neupreh leupah beujeuet cit. Tapi bèk meunyoe ka bak lôn, nyang lôn peugah keu atra lôn nyan, atra Nabi peugah. Bak keudè kupi mulai poh 2, poh 8, poh 12, poh 2, poh 4 piôh. Di kafe Batak nyan, nyan, di pajoh sie, kadang-kadang 2 jeuem, 1 jeuem, ka lheueh, tanyoe ka. Meujeuem-jeuem pajoh sibu lam keudè kupi nyan. Hai. Hana teungku nyang kaya ka na judi. Idéh bak lôn teumasok adék seupupu lôn. Beureutoh juta teungku teudah utang gara-gara main judi. Mulai dari main bola, main chip nyan. Rumoh-rumoh payah peubloe, rumoh tanoh-tanoh bak rumoh. Han sép lom untuk bayar utang tu. Lheueh nyan aneuk keumuen lôn, aneuk kakak, linto nyan, geumain judi, moto geupeubloe saboh 2012, thôn 2012. Moto Avanza, 120 juta, han sép bayeue utang judi tu. Teukeudi meunan taloe cit. Kiban tugaih taloe? 1.000 rupiah, tahareuem nyan han cit tamiliki. Tapajoh keudroe rupa hareuem, tapuwoe keu peurumoh rupa hareuem, taseudeukah rupa hareuem. Taloe cit teungku. Pakon trok keunan bangai nyan? Pakon trok keunan bangai? Tiep-tiep uroe bantu kafé, tiep-tiep uroe bantu kafé, tiep-tiep uroe bantu kafé. Preh, laknat lé Allah tu. Bala preh trok lam buku nyoe. Bèk teungku meunan tanyong ngon Allah. Beuyo keu Allah, bèk ulok-ulok lawan Allah. Nyan ureueng main judi, ureueng lawan Allah. Meu-manusia teungku ureueng syiek hana talawan. Apalagi Allah talawan nyang peulahé hana teupot. Nyang geubri nikmat, peulbagai nikmat. Hana nyang ujong maté teungku. Adam hana rencana maté, laén maté mandum ujong. Maka jih nyan jaga beugöt. Cok keusimpulan mudah. Nyan ureueng main judi, ureueng bantu kafé. Péng judi mak meutuwah nyang iwoe kafé. Icok péng nyan saboh persen itumpok saboh sagoe. Keupeue péng nyan? Untuk poh Islam keumbali. Nyan sama dengan mudah. Ureueng main judi uroe nyoe teungoh bantu kafé untuk poh Islam keumbali. Gata nyoe cukup keu aneuk-aneuk Aceh nyoe bandum ni. Igop na di Malaysia mai peugah teumpat khusus main judi. Itu Genting Highland, bak Genting Highland peugah judi besar, luar biasa. Tapi lagèe model geutanyoe di bak-bak kedai kupi hana meunan seluruh Aceh lagèe nyoe. Bak gampông nanggroe hana meunan, khusus di Aceh saja. Idong nyang kupiké ureueng Aceh. Watèe ka na bala deungoe, lagèe ureueng teuh konflik, lagèe teuh tsunami. Nyang meusaho, maksiet hana lé, meusaho meurasa. Li bantu. Itu beribu fikir bak berdoa. Allahumma dfa'na al-ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar. Ha, kau jak lé lu. Oh, ada jak. Nah, kalau bangsa yang budi berhenti dari di mana otomatis. Ada piu-piu tu. Lalu dia kata, rakitan. Tiba-tiba di kata-kata khusus yang tahu itu di sini juga baik. Tapi buat aku. Datang. Awai, kayaknya beliau nomor satu kamu dulu kan. Awai, belum pun. Lôn mohon, oh, ka bansa lôn. Adak tabaca lam sejarah Aceh nyoe beutôi-beutôi memang. Dan lôn ngieng sejarah, dan lôn baca, dan lôn tanyong-tanyong bak ureueng. Kubu-kubu nyang panyang-panyang, nyang teusut-teusut kubu panyang teupeu Meukah, teumasok Aceh keudua. Le that aulia-aulia Allah nyang teupeu di Aceh. Leubeh keu kubu Aceh. Leubeh keu kubu Aceh. Jameun teuingat lôn sigoe lôn peugah bak umi beuh. Lôn peugah bak umi kejadian jameun. Bak watèe krisis moneter, droe ka tuwoe kadang-kadang. Di Jawa hai mak hai kayèe pajoh bu ngon jagong hana lé ié bloe geuh. Di Aceh teungku, hansip Honda keunoe Aceh. Meuhayum pineung teungku. Hansip Honda. Nyang tajak bak dealer, tamita Honda, 2 minggu payah preh mak. Padahai di uroe lhèe boh moto, lhèe boh Honda, tapi hansip teungku. Kok mampu Aceh teungku. Ingat lôn watèe ka brat that desakan keupada tanyoe ureueng GAM teungku. Maka boh nyan dikeupung teungku na nyang ka di glé teungku. Jijok hikmah lé Allah, neubi gempa teungku, tsunami. Ngon tsunami nyan, walaupun bala, tapi hikmah keu geutanyoe glé, mandum jeuet tatreun. Meusapat mak meutuah ngon keuluwarga, taéh lom ngon peurumoh ngon aneuk. Nyan ban Allah neusayang keu geutanyoe Aceh. Nyan ban Allah neusayang teungku. Tapi ban tanyoe bansa Aceh uroe nyoe, watèe Allah geubri nikmat, tanyoe tuwoe keu Allah teungku. Pakon ureueng syiek adoe-adoe lôn. Pakon adoe-adoe lôn. Syukuri nikmat Allah teungku. Bèk tabantu kafé teungku. Ka hai memang taprang kafé, bèk tabantu. Ureueng meu'en judi, ureueng bantu kafé. Lôn mohon adoe-adoe, adoe-adoe lôn. Neukeubah buet nyan ureueng syiek lôn adoe-adoe lôn. Bèk lé neumeu'en judi, bèk lé neumeu'en judi. Murka Allah, laknat Allah keu tanyoe. Kemudian, mak ayah syedara lôn nyang lôn tuan muliakan. Na saboh dosa uroe nyoe nyang teungoh tanyoe peubuet, nyang dosa nyan dosa nyang paleng rayeuk lam Islam, nyang tanyoe hana tathèe nyang bahwa nyan dosa rayeuk. Teuh dosa-dosa rayeuk. Lôn peugah dosa rayeuk lam nyan turi. Hana seumayang dosa rayeuk, hana puasa dosa rayeuk, hana boh jakeuet dosa rayeuk, hana ék haji ka teuh syarat dosa rayeuk. Teutapi na dosa nyang paleng rayeuk lam Islam, yaitu tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Nyoe dosa nyang paleng rayeuk, mak. Soe rayeuk? Hana mita ileumèe, dosa ngon hana seumayang. Rayeuk dosa hana mita ileumèe. Kenapa kon? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Seumayang, keuneuk seumayang jinoe, hana ileumèe, hana geuteumeung lé Allah. Taneuk puasa, taneuk puasa jinoe, hana ileumèe, hana geuteumeung lé Allah. Meunyoe meunan, terhenti sah ibadah di atas ilmu. Makanya, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Lumboi sa besar dosa. Bèk tapike tanyoe mak bangai ka dosa rayeuk. Dosa paleng rayeuk ni. Hingga Ali karamallahu wajhah peugah. Kiban peugah Ali? Man kana fi talabil ilmi, kana Ali, laula khamsu khisalin, lasaran nasu kulluhum salihina. Jikalau tidak terdapat lima sifat cela pada manusia itu, sifat yang mazmumah, sungguh orang-orang itu menjadi orang-orang yang soleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Limong boh sifeut cela hana iduek bak geutanyoe, tanyoe kira ureueng saleh. Tapi meunyoe mantong iduek limong boh sifeut cela nyan, meuribèe rakaat jih taseumayang 20 kali tajak haji, hana kira tanyoe ureueng saleh. Dah teuma dosa nyan. Sifat keji nyan, al-qana'atu bil jahli, senang dengan bodoh. Seunang deungon bangai, lakoe bangai, biasa-biasa mantong, hana meurasa beusalah. Lé nyan peurumoh bangai agama, itikeuet 50 hanjeuet, ibadah hana meu'oh, biasa-biasa mantong. Aneuk geujok lé Allah Taala tujoh, lapan, bahkan 12. Meusidroe hana dayah, biasa-biasa mantong ayah. Padum droe ayah na teungoh malam geuduek geuklik. Umu 60 leubeh kan, geukheun bak Allah geutahajud, "Ya Allah, ya Rabbi, teukeudi malam nyoe lôn neucok pulang, ya Allah. Bék lé neutanyong peurumoh lôn, ya Allah, amanah Droeneuh. Teuntang masalah ileumèe agama lôn bri keu peurumoh, bék lé neutanyong aneuk lôn 10, ya Allah. Lôn mantong neutanyong, han sanggob lôn jaweueb peurtanyaan Droeneuh, ya Allah. Lôn ka tuha, itikeuet 50 hana jeuet, ya Allah. Lôn ka tuha, ibadah hana lôn tu'oh, ya Allah. Lôn ka tuha, ya Allah. Lôn ka tuha, itikeuet dan hati lôn hana göt, ya Allah." Padub droe na ureueng tuha nyang geuklik teungoh malam meurasa peunyesalan, bangai droe geuh, bangai peurumoh, bangai aneuk, hana teungku. Nyang na klik ureueng nyang duek peunyesalan, hana ngon droe honda keu aneuk, hana ngon droe moto keu aneuk, hana ngon jak sikula aneuk, hana ngon droe HP keu aneuk. Nyan nyang na weueh bak duek teungku meudua, pakon tahu that, hana péng ngon droe HP keu aneuk, hana péng ngon sikula aneuk. Tetapi bodoh dengan ilmu agama, atau merasa penyesalan. Makanya Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Ni, geutanyoe na péng tajok aneuk sikula S1 di Aceh, S2 u Medan, S3 di Australia, dan kalau Amerika kita sikula. Kami Nyan aneuk tanyoe carông pertanian, ilmu perikanan, ilmu peternakan jeuet, ilmu teknologi, ilmu ekonomi, sampai trok ilmu kedokteran jeuet. Meujuta ureueng kagum keu jih mak meutuah. Karena carông ilmu, tapi bodoh dengan ilmu agama, Allah hana turi, keu Allah hana yo, maka aneuk nyan sampai maté geubenci Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn baru sama saboh keujadian. Kagum lôn. Meunoe keujadian mak kisah nyata. Ulôn na dayah di Jumlah. Jadi na murit. Jadi bak siuroe kakak aneuk murit lôn kawin. Geuundang lah kamoe guru-guru jih. Jak kamoe pesta. Trok keudeh mak meutuah geuduek geupeugah haba ayah nyan. Geuklik geupeugah haba mak. Geukheun bak kamoe, "Alhamdulillah, dua droe, alhamdulillah, alhamdulillah, Teungku. Lôn neujok aneuk lé Allah tujoh droe, Teungku. Peuet agam lhèe inong, Teungku. Lôn buet jak ulèe, Teungku. Tapi aneuk lôn man tujoh boh bak dayah, Teungku. Aneuk lôn uroe nyoe ka ituri Allah, aneuk lôn ka itu'oh ibadah, aneuk lôn ka ingat keu Allah. Lôn Teungku ka berhasil, karena aneuk nyan amanah Allah geutitipkan bak lôn. Geuturi Allah ka lôn jok u dayah, geupeureulèe ibadah ka lôn jok u dayah, lôn hana mampu, Teungku. Lôn ka berhasil, Teungku, hana lé takot pawöt ngon Allah singoh di hadapan Allah. Aneuk amanah ka lôn jok bak lé Allah. Lôn mak neuklik ayah. Di that ureueng lagèe nyan mak. Karena tanyoe salah kira berhasil ureueng nyan. Ladôm kira aneuk berhasil, duek bak keude kupi peugah ayo aneuk tujoh ka berhasil. Lôn didik mandum limong agam dua inong. Nyang saboh jeuet keu kepala dinas, nyang saboh jeuet keu kepala sikula, nyang saboh jeuet keu kepala nyoe, nyang terakhir dari Qur'an nyang masih kena Nabi. Ada buka Qur'an, beri Qur'an, baik kau. Katanya sikit bak ayah nyan, "Hai ayah, aneuk droe nyang ka jeuet keu kepala dinas, na mantong jeuet keu, na mantong pajoh hareuem, nyan aneuk droe nyang jeuet keu kepala, na mantong pajoh hareuem." Nyan Teungku, bèk bangga neudidik aneuk hana yo keu Allah. Meunyoe droeneuh neujok sikula trok aneuk, hana jijok aneuk bak agama, hingga aneuk hana karakter Islam, aneuk hana yo keu Allah, aneuk hana ituri Allah, maka droeneuh hai ayah hai, péng nyang ka neupabéh uroe nyoe, abéh lampôh, abéh tanoh blang, neujok sikula aneuk neuh, teungoh neudidik aneuk neuh untuk lawan Allah. Untuk teungoh neudidik aneuk lawan Allah nyoe. Ya. Geutanyoe nyoe meunyoe bak sikula jitinggai tu. Baik di gampông, di gampông lebih jih. Nyang sikula nyoe ka na lom dua boh teuk nyoe jih, di SD ngon MIN sagai pun. Nyoe ka na dua boh teuk, PAUD ka na, TK ka na. Nyan, tapi meunan tinggi-tinggi ulèe pun tu, beutôi nama ayah nyan jok di si kakak tadi. Bak PAUD nyan kelas lom beutôi. Mana galak? Jaga hai. Ka jok PAUD, nyan jok bak TK lah. Bak TK dua thôn nyang lalu bak dua thôn, nyan tu bak TK jaga tu dua-dua jeuem nyan. Hana jaga ikli. Padahai pun peunoh TK, kan lagu pembunuhan tu kan. Potong bebek angsa, masak di kuali, nona minta dansa, dansa empat kali, soyong ke kiri, soyong ke kanan. Salah, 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 kan yang pernah berdepan. Beliau punya dua je tu, hana nyang tak di lagi, potong bebek lagi. Jeuet tadi tu, hana itik lagi, tadi itik, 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 potong bebek air. Hai B I bebek, iték bebek, air I bebek air. Nyoe di bak sekolah jitinggai tu. Nah, bèk bangga nyoe. Ilôn nyoe hana tabu nunggu ureueng-ureueng pakai moto-moto mewah tu. Kadang-kadang jipakai moto mewah, bila peurintah bahan keu dan yatim. Ban likot ata inong janda, kita di tempat tu ada pakai miskin. Meunimong tanda-tanda. Nyan nak bangga-bangga kan aneuk-aneuk tagoe itu. Ilôn nyang bangga lé ureueng keureuja, jurong keureuja teutoe lagi. Keureuja bangunan lom, keureuja ulèe lom, keureuja péng siploh ribèe geujalén, watèe trok seumayang-seumayang. Geubloe jalén rukok-rukok péng juta, gabloe honda teupeu jom teupeu. Nyata mati BM. Geubloe nyang pajak, sipèng. Keureuja ulèe. Nyoe bangga lôn, bangga kamoe lôn, ban keue ata droe, ban likot ata droe, droe-droe ata droe. Nyoe kon geutanyoe, aneuk jak jok pangkat manyang. Trok watèe jeuet keu saboh keupala dinas, jipraktek lhèe boh S. S1 seukut, sawit, sampôh. Sawit, seukut, sampôh. Abéh, ata tanyoe timpa. Nyan, oh, kawan-kawan nyoe meunan muda-muda meunan buet, oi. Meunyoe muda-muda meunan buet, ngon PKI santeuk buet, oi. Ngon PKI santeuk buet, oi. Bangga ngon bareueng tu. Peugah rumoh dua tingkat tau. Nyan teuka pensiun, ka duek di teungku-teungku, lôn ka pensiun ka lôn tobat. Ka pensiun lam pucu lé. Nyoe teuka pensiun, lôn ka lôn tobat, teungku. Man, kiban cara, teungku? Peue cara, teuma? Ya, rumoh teungku kamba nyan, kamba nyang rayeuk, kamba lôn limong kali nam lôn peugah, teuma. Nyang keramik na aneuk yatim. Jeuet ulôn salah nyan jeuet hari mata gob. Boh peuet boh teuk tingkat teuk. Iya teuk kata inong janda tu. Teuma kiban ulôn salah tu, bak jalan nyak lôn tadi. Keupeue teuk, nyang ka gob 1000 rupiah tapeujua tahareuem, oi, 1000 rupiah tapeujua tahareuem. Min aina ila aina, pak kacau kaba geutanyoe singoh. Maka jih tanyoe peureulèe ileumèe agama. Meunyoe hana karab keu Islam, meunyoe iyo keu Allah. Hai, contoh lôn peugah. Meuseulong contoh, jeuet keu peumimpin. Rida ateueh ulèe, rida ateueh bahu lôn, kan? Kupi ateueh ulèe lôn. Bak jih, bak jih jah lam keunong. Teutap nafsu, teutap dimarit teungku. Diajak tanyoe lé nafsu bah hana göt. Ikheun lé nafsu. Hai Faisal, 5 thôn sagai ka duek. Ukeue hana ka teumé duek lé, bak jalong kacu, bak jalong kacu. Ikheun nafsu lôn, ikheun nafsu lôn. Tapi meunyoe tanyoe na ileumèe Muhammad, na agama, ya Allah, ka jeuet lôn peungeuet rakyat lôn, tapi droe hana jeuet lôn peungeuet, ya Allah. Nyan peunteng ileumèe agama, mi meunyak yo keu Allah. Hana peureulèe jok sikula manyang, mandum jeuet keu pancuri ujong. Ngeri-ngeri nyang teungoh nyan, kawan, tapi dah. Entak ngon Tuhan, entak payong pengaruh. Teumasok tanyoe keuchik lam gampông nyan, peuma agama di. Iboh peusoe peuet dah, peusoe peuet dah, boh peusoe siplôh. Nyan teungku. Nyang meunan cit lom, até bloe keramik, geulasah bloe keramik nyoe, bloe keramik jih. Yum keramik 70.000, bèk peugah 90. Nyoe keramik 70, peugah bak boh 90. Alah, hai pancuri budok. Nyan na bangga-banggakan ureueng nyoe. Nyan na bangga-banggakan. Sampai PKI buet. Buet tu buet, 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 buet. Dia salah apa tu? Ha, lagèe jih keupala sikula, aneuk bangga-bangga droeneuh. Cok péng bak bendahara, bloe buku keupeurluan sikula. Yum buku 10.000 teungku. Peugöt bak bon 20. Habéh keu buku 5 juta, bak bon 10, 5 juta keu buku, 5 juta keu keupala. Nyan nak bangga-banggakan aneuk beurati pungo dulu. Gagal didik aneuk teungku, neudidik aneuk teupabéh péng untuk lawan Allah, kon untuk yo keu Allah. Nyan neujaga peugöt, hana peue nak peutimang antara hareuem nyan, hai, 60, 70 thôn udép, maté nyan teungku. Hai, 60, 70 thôn maté. Lheueh seumayang peugah ban seumayang kat keunoe lalu. Dua ureueng sidroe teukeumah Madinah. Bangga droe ureueng nyoe. Nyoe ka jai kula, geumubi bak jai kula. Tujuan jai kula keupeue? Nyak na pangkat, nyak jeuet mita rezeki, nyak na péng. Hai, iji tamita ileumèe agama Allah Teungku meutuah. Bèk yö, bèk ragu neuh. Meunyoe tanyoe geuriya bak ureueng Teungku meutuah bak manusia, jatuh rezeki lé ureueng keucewa teuh, teubatas. Tapi meunyoe tageuriya bak Allah Teungku meutuah, ureueng teumeubeuet nyoe geuriya bak Allah, gaji geuatô lé Allah. Meunyoe gaji ka geuatô lé Allah, hana batas Teungku. Maka jih teujaga gurèe-gurèe geutanyoe dum luar biasa teugeujok rapèe lé Allah Taala. Aku payah pasti Teungku meutuah, hana phon sapeue cit. Uroe nyoe moto Lexus 3 miliar 115 juta jih moto. Hari nyan Teungku meutuah, Abu Tu na Vellfire geusit. Hari nyan Abu Mudi Alphard geusit. Hari nyan Abu Walid Nu, tutup dan sebagainya. Meunyoe moto na Innova saboh. Meunyoe tanyoe ka dua empat, jak sikula, hana jak beuet, hana masa depan, hana masa depan. Idong lam keuluwarga, abang na guru, kak dua boh guru, nyang beusa moto droe boh. Nyan kon tumbong. Keuneuk peuturi bèk yö, neugadoh hana yö, jak beuet yö, hana masa depan. Hai, masa depan kon harta, masa depan kon pangkat jabatan, masa depan U, R, U, keu, U, ru. Nyan masa depan. Bangga, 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 sampai hareuem. Nak maté Teungku. Harta nyang ka usaha, harta hareuem dikembangbiakkan lé aneuk teuh, harta hareuem nyan. Meutamah geuh, meutamah geuh, meutamah geuh lam kubu Teungku. Hana teuteumé nikmat Teungku, azeub sabe-sabe karena harta hareuem takeubah keu aneuk. Nyang muphom, muphom. Leubeh-leubeh na tacok harta gob, tanoh gob, tatipèe. Na lam gampông-gampông ladôm, nyan tanoh gampông dua, tanoh pusaka jameun. Ata hak dia. Hana surat memang jameun dulu. Karena gobnyan ureueng bangai, jinoe ka meuhai tanoh di sekitar lego. Dipeugah surat asli tapi palsu. Keuchik teken di péng, camat teken di péng, asli surat padahai ata gob. Nyan mandum singoh geugantung bumoe bak takui, ubena bumoe nyang tujoh lapéh bak takui. Man zalama shibran minal ardi tuliqahu min sab'il ardina yaumal qiyamah. Ibarat kata jirampah ata gob sijikai tanoh, singoh tujoh lapéh bumoe geugantung bak takui yaumul qiyamah. Jadi, bèk cocok ata gob, bah. Nyang ka cocok ata gob, bikin je pulang. Je pulang ata gob. Bah, lalu tak jalan budoe, nyang ata gob, bikin budoe. Sijikai tanoh tarampah, tujoh lapéh bumoe geugantung bak takue lé Allah Taala nyoe. Nyan keuh jih jak jok aneuk bak dayah, jak jok aneuk bak beuet, karena dayah benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pakon bak dayah geupeunong lhèe boh ilmu nyang paleng meudasar hingga tanyoe lé Allah. Nyang pertama ilmu tauhid, ilmu tauhid nyang ka turi Allah. Nyang kedua ilmu fikih, tata cara ibadah. Nyang ketiga ilmu tasawuf, menyakit hati daripada iri dengki, takjub dan riya takabur. Meuhana bèk na anggap enteng masalah dosa. Itu jih ni kadang-kadang, tanyoe jinoe kan rata-rata ni kan. Aneuk nyang didik, nyang didik teungoh malam. Dikeue lé aneuk teungoh malam, dikeue mi. Ya Allah, lôn ka pangkat rayeuk neubri lé lôn, ya Allah. Profesor doktor, ya Allah. Lôn S3, meu'en boh S neubri ileumèe lé lôn, ya Allah. Lôn uroe nyoe ka meurumpok keupala, ya Allah. Gaji lôn 25 juta, moto jibi, rumoh ibi, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah, bèk lôn pajoh ata hareuem, ya Allah. Lôn gaji ka le, ya Allah. Ureueng gampông 2 juta, 3 juta gaji hana geupajoh ata hareuem, ya Allah. Lôn duek noe ka neubri mewah lé lôn, ya Allah. Neujaga lôn bèk lôn pajoh ata hareuem, ya Allah. Alèh neujaga lôn, ya Allah, 1000 rupiah bèk lôn puwoe keu mak lôn ata hareuem, ya Allah. Dan neujaga lôn, ya Allah, 1000 rupiah bèk lôn puwoe keu aneuk peurumoh lôn ata hareuem, ya Allah. Nyan aneuk nyang berhasil tadidik mak meutuah nyang berbahagia. Meunyoe tanyoe uroe nyoe tadidik aneuk untuk melawan Allah, nyan péng nyang tapabéh, péng untuk lôn keuluwarga. Lôn lam ngerti. Abéh péng neujak jok sikula aneuk uroe nyoe, hana neudidik agama, hingga aneuk hana yôh keu Allah, jipeubuet peue hareuem, deungoe, neupabéh péng untuk lôn keuluwarga. Ka jeulaih sikula? Ha, boh sikula péng. Lôn keuluwarga. Tuhan jijak sikula tunggu. Ilôn meunyoe na hana sikula beungèh cit. Uroe nyoe mak meutuah nyan Kapolda mantong hana lé ureueng Aceh nyang pangkat. Lé Bapak Husein Hamidi, ureueng nyang ureueng Buleleng, nyang jeuet Kapolda. Uroe nyoe ka seutôt ureueng Aceh nyang pangkat di Kapolda hana lé. Hana lé. Igok dum dum. Hana lé. Ka Kadang-kadang ka Kapolres hana lé ureueng Aceh nyang mampu Kapolres. Meunan cit kepala-kepala rakyat lôn beucara ureueng Aceh. Tapi, 'oh lheueh geubi pangkat jabatan, jaga amanah. Jaga amanah. Bèk gadoh sigohlom, udah meunoe, udah meunoe, jadi dah udah. Karena itu, teupiléh lôn, asai teupiléh lôn, nyoe na beulampak hadis, nyoe na beulampak pasal itu. Macam tu. Nyoe golom banyak, dia kata. Huh? Kalau dia jadi pula, dia kalau tu sama saya tadi. Di mana tu? Bubulala, ungkot beucucut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut. Yak jok aneuk bak sikula, bèk jipeungeut lé gob. Yak jok aneuk bak beuet, bèk jipeungeut gob. Aneuk carông yak jok sikula, han jipeungeut lé gob, ileumèe agama hana, keu Allah hana yo jih, sabe-sabe aneuk droeneuh jeuet keu ureueng peungeut gob. Dari ubeut yak jok bak beuet malém han jipeungeut gob. Ileumèe sikula hana mubeuôk, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Nah, siapa? Ha? Dua, lhèe. Apa yang, apa yang? Yak jok sikula bèk peungeut lé gob, yak jok bak beuet bèk peungeut gob. Meunan, bèk na andalkan sikula teungku ju-ju sampai umu 60 mantong pajoh hareuem, pajan tobat tu. Nanti kapan dia? Nanti kapan dia ka leumah tepi-tepi kan ada lé. Teungku leumah ka leumah lé. Ha? Kapan siun tu? Alah, hai jin buruk. Watèe kapan siun ka hana kubacut lé, baru ka tobat. Meunan jih. Maka jih mi ayah lôn berbahagia. Ka, mak, geutanyoe taudép uroe nyoe teungoh tapeugah dua boh jalan. Hana leubeh mak jalan. Nyang saboh jalan, jalan menuju pintoe syeuruga. Nyang saboh jalan, jalan menuju pintoe neuraka. Apabila teungoh tapeugah jalan nyang maté tanyoe bak pintoe syeuruga, mustahil keumbali neuraka. Dan apabila teungoh tapeugah jalan menuju neuraka, maté tanyoe bak pintoe neuraka, mustahil keumbali lam syeuruga. Toh teuma jih? Ani neupeugah. Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa berkehendak belajar ilmu, mi, ibarat kata jipabeh umu bak mita ileumèe, aneuk jak jok u dayah, nyan droeneuh jak u meulasah, u balè, bak majlis ilmu, 3 minggu sigoe, ayah, mak, aneuk-aneuk dara dan aneuk-aneuk muda. Nyan mi langkah nyang tabeuet aneuk bak ijak u dayah, langkah bak tabeuet tajak bak majlis ilmu, nyan hakikat droe mak neuteupeue. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Nyan hakikat droe mak gaki nyang tabeuet tajak mita ileumèe. Nyan gaki nyang tabeuet, apakah meulasah majlis taklim, apakah u dayah tajok aneuk tanyoe, apakah bak balè beuet. Nyang tiep-tiep saat na balè pengajian, na majlis taklim, tajak langkah geutanyoe bak teumpat mita ileumèe. Nyan hakikat droe teungoh tabeuet langkah menuju ridha dan syurga Allah. Luar biasa mi. Meutuah that tuboh-tuboh hamba Allah nyang bak watèe beuet teuk watèe umu keunoe bak Allah, taat dan tobat kepada Allah, geujak bak majlis ilmu, geupeubaiki mak kekurangan-kekurangan, apakah menyangkut dengan ketauhidan, apakah menyangkut dengan ibadah, dan untuk membersihkan hati daripada iri dengki, takjub, riya, takabur. Nyan mak meutuah. Wa man kana fi talabil maksiati, barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, droeneuh duek di rumoh mak, tapi bangai mak. Bangai adalah sifat yang paling keji dalam Islam. Lôn ulang sigoe teuk nyan ingat, bangai ileumèe agama, sifat yang paling keji, dosa yang paling rayeuk dalam Islam. Neuduek di rumoh. Hana neukheun keu gob tahu dan neujak. Neuseumayang na, tapi seumayang rukun qauli hana meuri, rukun fi'li hana meuri, kasar taharat ta'lil hana meuri, rukun dua. Nyan, ureueng bak ni, lén sunat abad, sunat abad, sunat hayat. Sapeue hana jaweueb. Neuseumayang, neuseumayang. Nyan droe duek di rumoh lam keuadaan bangai, walau ibadah hana neukheun keu gob. Kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe tuntut nuraka dan azab Allah nyang sangat pedih, mak. Bèk tapike droe taduek rumoh hana desya, mi, cukup raya desya meunyoe droe bangai hana teubiet lé. Maka jih mak-mak lôn tuha-tuha mak neuklik teumalam bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubuka pintoe até lôn, ya Allah. Neubri hidayah dan taufik keu lôn, ya Allah. Beu ék lôn jak bak mita ileumèe agama Allah, ya Allah. Agama droe, ya Allah. Ureueng jih lôn hana jak beuet, mak lôn, ayah lôn, gasien hana jak jok lôn, ya Allah, hana péng. Jinoe ka na watèe. Beuet nan pat na, meulasah na beuet, di meuseujid na beuet, bak balè na beuet. Neubuka pintoe até lôn, ya Allah. Bèk sampai maté lôn neubenci lé droe, ya Allah, kareuna lôn bangai ileumèe agama. Neumeuklik, mak, neurôk ie mata bak Allah, mak. Neutobat ureueng chik lôn. Ureueng nyang gèt mak kon ureueng nyang hana salah. Ureueng nyang gèt ureueng chik lôn kon ureueng nyang hana dosa. Tapi ureueng gèt adalah ureueng nyang selalu tobat daripada salah dan dosa. Dosa yang paling besar, membiarkan diri dalam bangai. Ya, dosa paling rayeuk, mak. Bukan tanyong sikrek nyoe makai ni. Ni. Aneuk, aneuk. Ka. Aneuk mak meutuah, nyoe kheun laju, alif ba ta tha, alif ba ba. Alif ba ta tha, jim ha kha dal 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 dal, sampai habéh wassalamu, jeuet leubuih tabu. Ba pai ba aneuk. Bukan, jih dia pai, alif ba ta tha, tilu-tilu alam. Ka. Neubloe teusiôn keureutah huruf hijaiyah. Nyang kaya pai jih. Jadi, bèk bak bintéh. Neukheun bak aneuk nyang kaya pai nyan. Neuk, aci tunyok, po. Ituri tunyok lé aneuk. Nyoe, ulôn tapeurunoe, baru teutabloe tapeuleumah. Bunoe jak pai sagai. Alif ba ta tha jak pai sagai. Jeuet gohlom turi. Tapeuleumah aci tunyok alif nyan, tunyok ba turi. Bukan. I donya uroe nyoe hana taturi Allah. Turi Allah dua tahap. Tahap pertama, Allah zat yang mutlak, terlepas daripada empat kait. Allah tidak berjisim, Allah tidak berjihat, Allah tidak berzaman, Allah tidak bertempat. Yang kedua, mengenal Allah dengan sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Mak meutuah, cuma geupeuwajéb bak tanyoe 20 boh nyang wajéb bak Allah, 20 boh mustahil saboh harus. Peuet nyang wajéb bak Nabi dan Rasul, peuet mustahil saboh harus, nyang na dalil dalam Al-Quran dan hadis dan ijma para ulama. Ka, nyan lôn tanyong bak droeneuh. Bi, meunyoe donya uroe nyoe Allah hana taturi, kiban taneuk jaweueb peutanyaan Mungkar wa Nakir, "Man rabbuka?" lam kubu. Sebagaimana contoh aneuk bunoe jak pai sagai. Hana tapeuturi, hana turi, hana turi. Meunan geutanyoe Allah, Allah tapai sagai. Allah itu nama, zat, Tuhan geutanyoe. Kiban hakikatnya zat Allah, mengenal Allah, mengenal sifat-sifatnya. Hana turi Allah. Itu ibunya. Bèk nyak lumpoe neuturi Allah trok lam kubu. Meunyoe Allah di donya hana neuturi, bèk nyak lumpoe lam kubu neuturi Allah. Dikala Allah hana neuturi, "Man rabbuka?" Geutanyoe hana jaweueb, "Paki?" Paki? Nyoe nyang peureulèe teumiki nyoe. Meunyoe donya nyoe leumbah nampak, hana tanyoe jak bak idéh, idéh ka tanyoe lé. Idéh ka tanyoe lé. Lam kubu hana jijaweueb lé, kubu droe jaweueb ni. Maka jih hana na kita ileumèe. Nyoe lé dakwah malam nyoe, pat mantong na majlis ilmu, mak, jak-jak, mak, buah. Meunyoe na hawa na lam kubu mangat, na hawa lam padang mahsyar mangat, na hawa ateueh titi beuleupah, beutama lam syeuruga Rasulullah. Mi, jak mita ileumèe. Meunyo leupah, meunyo neuturi Allah, meunyo jaweueb jawaban-jawaban peutanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. "Man rabbuka?" Hana geutanyong, "Kamu profesor?" Adak kujak tanyong, nyan nyoe payah jak sikula. Oi, kon profesor, geutanyong, "Man rabbuka?" Hai bangai. Muphom-muphom. Peue makna? Teukeudi sikula hana jak, hana peue, tapi beujak cit. Tapi ileumèe agama hana jeuet. Ileumèe sikula, innalillah kabeh. Tapi ileumèe agama mak sampai maté, sampai meurumpok ngon Allah, sampai tamong syeuruga pakèk deungoe. Maka jih tanyoe bèk sampai-sampai geupeubanggai lé Allah Taala, teungku, bèk sampai tanyoe hana teubiet buku. Kah, mak ayah lôn tuan muliakan. Maka jih ureueng berbahagia, sama-sama jak mita ileumèe mi. Leubeh-leubeh mak tanyoe keuadaan mak meunyoe donya teutu'oh. Sidroe ureueng kaya teutu'oh kiban keuadaan, sidroe ureueng seunang teutu'oh mi, tapi keuadaan manyét lam kubu kiban mak. Nabi neupeugah mi, kiban keuadaan tanyoe manyét lam kubu, neusimak mak beuet teuh. Kiban keuadaan tanyoe lam kubu, geupeugah Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyét lam kubu mak persis lagèe ureueng karam lam laôt mak. Ureueng karam lam laôt mi, tajok péng 2 juta, tajok péng 1 juta, tajok péng mak saboh miliar hana geupeu péng nyan. Tajok méuh teumpat 2 ton hana geupeu cit. Tajok moto mewah hana keupeue, si ureueng karam lam laôt mi. Nyang geupeureulèe peulampong mak tikrek. Meunyo pat mumat peulampong nyan bèk lham lam ie, meunan kheueh tanyoe lam kubu mak. Hana peureulèe sapeue-sapeue lé mi, nyang ka peureulèe amal nyang saleh mak. Seudeukah geutanyoe, puasa geutanyoe, jakeuet geutanyoe, ibadah geutanyoe mandum-mandum mak nyoe, nyoe kheueh nyang ka maté mak tuah beubahgia. Nyoe kheueh mak peureulèe that mak. Tanyoe mak maté amal nyang saleh. Meunyoe hana ileumèe mak, tanyoe peubuet maksiet, nyan tanyoe peubuet ibadah maksiet dikira. Karena amal bagi dua mi. Nyang pertama amal muwafaqah lil amal, nyang kedua amal mukhalafah lil amal. Tapeubuet ibadah sesuai dengan perintah Allah, meunan mutaat, tanyoe peubuet muti' dikira. Akhirnya tanyoe tapeubuet ibadah nyang geuyue lé Allah hana sesuai ngon peurintah, maksiet, tanyoe asi dikira. Maka jih mak tuah leubeh-leubeh mi na tajok aneuk bak dayah, na tajok aneuk bak pendidikan agama, jeuet keu aneuk nyang salehah, saleh, mi tiep-tiep saat jikirém doa mak. Lheueh seumayang jibaca Qul hu mak. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 10 goe paleng kureueng jikata, ya Allah, neupeutôb miseue pahala samadiyah lôn baca tanyoe keu mak ngon keu ayah lôn, ya Allah. Tiap saat meucahaya kubu cit, setiap saat meucahaya, setiap saat meucahaya cit kubu mak. Lheueh nyan meutuah na keubah lampôh lôn cit, lampôh pineung, lampôh sawét. Watèe panen sawét meunyoe aneuk saleh mak icok panen sawét nyan, icok meusijuta péng meunyoe le panen meu-500 ataupun meu-200 ribèe, ijok bak teumpat budaya, masjid, teumpat agama, keu aneuk yatim, ipeugah, ikasat, "Ya Allah, bèk lôn mantong pajoh hareuta nyoe, ya Allah, hareuta geukeubah lé ayah lôn. Hana payah lôn useuha, ya Allah, bèk lôn meupurumoh mantong pajoh, ya Allah, bah nyan na pahala keu mak ngon keu ayah lôn, paki lé mak lé ayah lam kubu." Nyoe teungku aneuk nyang saleh nyoe. Lheueh nyan mak meutuah, tanyoe watèe keuneuk meuninggai mak. Lheueh nyan teumpat kadang-kadang aneuk jinoe imum nyoe. Beuet manyét mak meutuah, peuduek bak pintoe, keuluwa peuduek meunayue tenda. Aneuk jibaca doa, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Jiklik aneuk nyan jibaca doa, mustajabah doa aneuk hana ditulak lé Allah. Ubena jamaah likot mak geuteurimong doa, maka mak tanyoe menjadi doa nyang kafarah dosa mak. Cukup bahagia mak meunyoe na aneuk nyang saleh nyoe. Tapi mak meunyoe na hana-hana nyang saleh mi, teungoh geuadeueb lé Allah hana soe bantu mak, hana soe bantu mi. Tapi meunyoe na aneuk nyang saleh, watèe kirém doa geukheun lé Allah malaikat. Malaikat lôn piôh, aneuk kirém doa. Cukup bahagia mi, uroe nyoe mak. Meunyoe droe ureueng carông ngieng bahagia mi, hana bosan-bosan neudidik aneuk bak jituri Allah bak dayah. Pakon? Manfaat dunia dan akhirat mi. Di dunia mantong seunang mi. Aneuk bela anjoh mi di ilmu mantong seunang mi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai habis ini. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Oh, seunang demi. Nyan tulông-tulông sembahyang, sembahyang nyan, sembahyang tarawih. Hana meunyoe tadi, ya Allah, aneuk lôn, ya Allah. Cukup bahagia mi aneuk nyang saleh mi. Cukup seunang teuma. Ulôn kadang-kadang jibaca khutbah mi, jipeusehat ulôn mi. Lheueh nyan mak, leubeh-leubeh lom meutuah até teuh ka bak Allah. Nyan malam-malam Jumat jikirém doa mi hana tuwoe. Aneuk teuingat sabe mi, deuh bak jih mata sabe, "Ya Allah, lôn lahé di donya nyoe kareuna mak ayah lôn, ya Allah. Lôn di donya nyoe kareuna mak ayah lôn, ya Allah." Maka bukan juga sedekah. Watèe lhèe thôn nyang ka leupah, lôn pidato di dayah Purée Titi bak Ambo Thailand. Beureumpok seudeukah bak jamaah 32.500.000 rupiah. Jadi, nyoe ka geubaca malam nyoe, peue sipada ilham ini. Jumlah seudeukah céléng 1.612.000, meuitông. Nanti meuitông, 500.000, meuitông rupiah. Kan? Nyoe mak. Maka jih mak bèk ragu na aneuk saleh mak. Leubeh-leubeh malam Jumat. Khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Lima boh watèe hana geutulak doa, ya Allah. Malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, malam dua uroe raya. Nyoe aneuk saleh mak, di malam Jumat dibaca Yasin ni. Ingat that keu ayah mak, sabab pakon ni. Meunyoe aneuk nyang saleh mak teuingat sabe, jih ithèe droe bahwa berhasil uroe nyoe kareuna mak ngon ayah, jih ituri lé ureueng kareuna mak ngon ayah, jih ituri ureueng kareuna mak ayah juga. Mak, sabe até meuikat ngon mak. Hana tuwoe mak aneuk saleh. Tapi ngieng droe uroe nyoe donya nyang hana soleh-soleh tu, ileumèe agama hana jicabut hana, dum na trép ka meuninggai mak ngon ayah nyan. Padub goe na jikirém doa, padub goe na jikirém doa. Kadang sithon sigoe hana teupeu doa nyoe. Sithon sigoe hana teupeu khauri lé keu mak ngon ayah tanyoe yatim. Nyan ban tuwoe keu mak ngon ayah. Beutôi. Tapi aku bukuk sengsara ni. Maka di aneuk soleh mak meutuah dibaca Yasin malam Jumat. Karena malam Jumat malam mustajabah doa. Karena tahu syair dikeu lé aneuk tanyoe. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakée seudeukah, meusikrak doa. Malam Jumat, maksud teuntang pintoe dan arwah meucik, mak. Oleh rumah balik. Ni, imam nyoe tanyong sidroe hana sabaca Yasin, keuneuk pagi arwah meucik ni. Mak ayah tanyong lupa doa bak aneuk ni. Jadi mak peugah doa nyang soleh. Dan nyan baca Yasin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Ya Allah, neupeutrok miseue pahala nyang sigoe baca ureueng chik lôn bandua, ya Allah. Meunyoe ureueng chik lôn göt neutamah, ya Allah, tamah göt. Tapi meunyoe ureueng chik lôn hana adeueb, ya Allah, karena berdosa ureueng chik lôn bandua, ya Allah. Neupinah adeueb beureukat nyang sigoe baca, ya Allah. Nyoe mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Sampai habéh, Allah. Sampai habéh. Mak. Lheueh nyan mak meutuah. Ibaca doa, ilôn jaroe keu ureueng chik. Tapi sibeulom lôn peugah aneuk ibaca doa keu ureueng chik, lôn peugah bak ureueng dum. Keudroe Bapak Dum nyang hadir bak malam nyoe. Bapak Dum, nyoe peunutôh nyoe beuneupuwoe neuikat peugöt, bèk gadôh. Uta peunutôh. Ileumèe nyang ka tateumé lé tanyoe banmandum nyan, malam nyoe dan papa laén. Dua boh jituntut lé ileumèe bak geutanyoe. Nyang peurtama, amalkan ilmu. Nyang keudua, ajarkan keupada ureueng laén. Lheueh ta-amalkan keudroe teuh, beupeurunoe ureueng laén beu mampu. Apabila dua boh tuntutan ileumèe nyoe tapeubuet, bahagia dan mulia geutanyoe. Tapi seubaliknya, apabila ileumèe nyang ka tateupeue hana ta-amalkan, lagèe contoh bunoe salah saboh judi nyan buet kafé, kan, bantu kafé, buet hareuem, kan. Mak, apabila ileumèe nyang ka tateumé hai ayah lôn hana ta-amalkan dan hana tapeurunoe keu laén, maka ileumèe nyang na bak tuboh geutanyoe nyan jilaknat tanyoe po ileumèe. Nyan ka phai. Apabila ileumèe nyang ka tateumé hana ta-amai, jilaknat teuh lé po lé ileumèe teuseubut. Apabila tanyoe ka jilaknat lé ileumèe teuh, preh, binasa dan ceulaka. Oleh karena demikian, tambahkan doa Allah. Ileumèe demi ileumèe nyang tanyoe meurumpok malam nyoe dan papa laén, amalkan, minyak mulia tanyoe bak Allah, dan ajarkan kepada orang lain, bèk sampai tanyoe keuneuk laknat bak ileumèe. Ni ayah nyang berbahagia, lheueh baca Yasin aneuk nyan, jilôn jaroe jimeudoa keu mak ngon keu ayah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Nyang teuma dapat kita sampaikan, tameulakée doa bak Allah, beubuka keu pintoe até geutanyoe banmandum, walaupun barô tanyoe brok, tapi ku beuneubri lé Allah, beuneubri keu syeuruga banmandum. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.